fa yai ya le kapo ya sakalo ya manguia ngayas Talo. Wa masangi ya salo kongi. Ke le faia se mea pe o ke le mau kongu. Anga sa umau ale e yai kula fongo. Ole si anga mari kumalo. A faia ro finga ngalo e ka kala kapu inga. Kalia salo kongi. O salo kongi alo ku salenga. Malamba lamba salo kongi fai unga me fa pe. A faia ro finga ngalo kalo. Sao kapu inga. Ya la kalia kapu inga pe nga mai fa kwang. Mako wa kulia sao. Fa ngo ya me umba nga. apa ngai mau le ala se fa makalam le la ka ya kulumu ngai ya nga ole wa sumu mai lo sa ye farfasa le ala le fa mo kala sa pe ai le finga sakalo Awaya. ai mai ka winga Awaya. ye mai ka winga la le wa sala mai le la pa yo lo ko wa sa ko Iya fa kwang. ke ma sangi ya so fa pe le malong sa pangua malong kapua pangua ele ai se fa vai fa pe sakalo Dai. ya so aku le malanga pa lo Dai. Iya. Au. Iya lah. Awal dia aku makan. Oh iya. Kan. Budi au mai ke masangi ai salafai. Iya lah. Budi au mai foi ngai masangi ai. Kalon manga malu sunga ko malu kum kuah. Ah iya lah. Pe foi sa le amare lau ki ngala le lim fale ali. Mele. Alo ye yo fai ba. Ah dai. Sao ia mo fa pa malu ai mo so kapo inga. Ia ngi ke wo kau le pua mala fu mai. Ia ia ngai fa pe alu ngor saviri mal makang ia o kala nga bawar kaya ai wilia. Ya mango ia lo wal fai ba. Ai mo so kapo inga. Manguia foi le launga sa kongi. O ngore ku malo mo kapo inga kalon mangau. Mako wa ku le malanga fa lo. Ko mo ia ni se ka ko ka. Ole au le koe kālia lupe o maunga pe o le kala i le kama sa wao kupui wao. Wao lele wa lao le wasa i asu i sui ai kālili le si wao mouri. Ai o ke mua ai whakulou le kai au mo le so. Le awhifio mai ma le kala au mai a wā. Le whaino inga so kakau paolo ma le ainga le gai kai au. O le ala leo kakau mafukaka. O nga whaapea leo sa mako kala. O paia masa mamalu. E le whaoa sa mako kala sao. O ngai kausi wa kele ngai maiso kalo le mangau. Ai maiso salea ma le lau kinga lau le lei. E pui pui. O le lako a puki puki a wā kapa au. Ai maiso le kupu ya fauki. O nga whaapea leo sa langonga o sa leo kongi. O le aso ma le wha moe moe. O le kuku mangu iki mai ma le fōlau mai ala ma le vasa. E pele ma mai alo ma whangau. A o pai o le awhioanga. E awhio ai. E alo whangenge. Ai maise. Le susua lau sari. A lala kai. Lau whikalainga kalo. Ai maise o kalo le mangau. Ma le usonga. Lala kai le makua. Ya sa leleri. Ma le mamalu ya ke oile lau kinga lau lelei. O paia ia mamalu o le kai au ma le so. O le fio mai makala mai au. Ko ngangae ma pupu mai savanu. O le paia mawalunga wale fio lo lako kokoro ari. O le mamalu ya ke o sa le kongi. E makua ia ifa le uponu e whao ko finga. Ta sanga inga senga ula le kai au. O le ala leo le kako mafukanga. Sao ke kari kongu e ke le langu se kala kangu kau. Ai whaapea se langonga. E kau kala ngā ruenga. O le launga whaila salo kongi. Ke le kai kua. Whalo longo ma le kokoa kilo ma sila ma vavai. Amu ia le au aunga po le akari ia kasi kulou.
E wala au longa makai o wha pēa o ngapai. Ngā lue, kau kua ila inga, ngū, ai sili ngā ruenga lea kua. O le launga le saro kong, tau, anga ke kausi wa kele, o ke pui pui a wapu pumai, ko ngā ngai ma ko ngā ngai, ma le maoka i malai ula. O se kaimi, o ngā wha wau leo sa mākou kala, ai wha pēa. O leo lea mākou kau ma whaiak. Kurangan lau la. Ora. O le mākou lau la au leo le a fau aku. You kidding? You kidding? Bombori aku ele konga lea. Aduh. Olonga sei le ua fo aku. Che. Ya ka ko mua i le langi e ko ai mangu. Ua le au whaafiangai, au whainga rueng. E mangaku o lea sa whaalolongo marikoko ai le kai au. Ko whapa ur kausi makar ngā ruenga ual mafukanga. Al fika i kunga i le kaukua ma le au nganga i so siala. O le ko whaalea whaafiangai ngā kasi. Momori aku i lang kia ukusi lea. Ya oro ia ele kaulanga soifua ro ka ko ainga ko whaleo la fo aku. Momori aku i langa kia ukusi lea. Sauleli. Lewa nga kau mawhaiso mako wawangoa wakas. Ai pe kai ange. E leri ualo wa lofa ya kasi o lo mafuka mo lo walo. E ui lava i lea. O le ia lea. Sorry. Ke so iko ki fa se mea. Pa longo mai o kele man nguru na pa pongo meu. Ya. Pa mole fa ko wa fa pe ki nganga uma se me le ya foi la ko kilo fio se me fa le ko ngoi se ka pe nganga sa. O le ia lea. Ia e mava ya ir fa ku makasi ma le la mafukanga. Fa longo le mai. Kasi le leu. Kasi le leu fa longo mai. Kala. Ya ko fare an ngai ku ar ka ainga. Lunga.
kona le kala ia se yo mele o. E ui lava inga salu ngala loso mako mangaku e ala ya kas aua e mangu malo langa o rua mafuka o le ia lea e ufi ai ele aua kas kala dia e ui ai nga ko fama mapu kasi e mafuka molongo parikua e le mawhainga kua ya salu kongi makonga ngai o le ia le a miai kas na ufo wak ya luaru alunga ya se kaimi maseaso koyo ma ya o e silafia ma manga kua ya ko nganga e makangka ya ore konga lea fa makua lea kamai fowak fa malo ele sasia mangi fa le kong e o ale kaukai ele akoa aku le liu long sa e yai foi fa le kong o le akari kulo le yele fa manga lo ngi fa le kong o kas a wale no ma kang sao mali kanga ruanga mai sorngu ai fa no mai ne burburinga ka kia ka solo mai ye ngoa au sa nga kal ya ele mama fo ya ko nga anga fai ka ya ole ko fale ka nga lol far kuo kas le sala mafuka momori aku elang ke kusila ele ia fai ka ku fola nga kukule o kukua fola nga kule kua kalme al kusila le o kuko kua fa alongo le mele ngumia na fu o kukua kala pusinga kala kai ko rua i le fa e ban mena o mai mo ko kai ko rua sao o lesi le vai ngai para lau nga a wau fo fuanga au fai nga ruenga e maise paolo fo mai le hai ar nga fo wak kas ia o lau fa au kanga le fai ngo fie lau fa au kanga sao o e sila fia kulanga fa pengei wa ka penga ele kenge fa kama fa kenge wa fa penga lunga o ka ko ngopo mal soi puanga kari ole ia e fai ia mako konga ma ka penga nga pe onga momoria ari ile mai bele mai kiri le oke mai ka ko kupe ko rima ola ma ko se lengi fa ka wa le afo wa eli ma fe kala
Sa olele. Pe ia ngo fa ia kur kai mo sola. O ke sawe ku aku lo kau au ilo kau au. O lau avenga o lau avenga. Pau ai fa sanga inga ngale lua nga o ma nga uma le o le so. Lo ke va ia ku la 40 mai e la fo waku. Lo ura fo lea. Lo kwa la fo lea la fo waku. O lo ura fo kangoa le wo fo waku. La fo kangoa nga fo waku. Se le wo ma fa leo. Pa ai usama ko kala. O lau taula leo le afo wako e whai oi upo sare kong. O la mako kala o le afo. Leanga o lea e kari mauri ka po inga. Kalo le mangao. E le maya sale o kongi le whau kanga upa uma le kumalo ka po inga. Leanga ia lape. A o ia lape. E ko ai ngu le lei. O le ala le mako fai pai maru pa le asfa konga kai mosola. O le ala fo waku a warka po inga. Ei, ah caro. Sila di versi. Saru kamar sila yo. Adu apa? Sorry. Cikgu aku vale. Momori aku kau se lau le. Talon ba ngau ole ba kuangi ma sei ai kungi le. Le ke sila mai. Pa kai kele kapo inga ya mo malu esa ma ku kale ngai kai au mal. Ngang pa lor. O le akali kula o ngavanganga le kupur ka ufonga e pe o kala le perseu a ku pa nga warko pa fa tau le pionga tau le mo pa yo le ainga. Ah, kula ile kai au ngai. Te le wo manga ku le kala le uso le mangu mo le uso le ngongo. Ia, kan. Anga uso le mangu le pangakia. E sila sa anga le liseu. Ah, dia ra ba kan. Ai au su le ngongo le pangakai. O nga fa le paleo le ainga ka kai. Aya. Kuni makai le lawa mangu. Ah, feo ye le fa mulio. Ah, dia la ba kan. Te ko tiri la nga. Ah, u kwali fa seu lo ngari seu. Ah, kuria la ma fu vale seu ko sakalo de kaya ngi. A wo ngi e seu la ngo lupe nga o ma. Dai, ba kan. O fa pele o sama ko fam kalanga. Le mo di mau ngi yaso le fio mai mar kala mai a o São Paulo. Leo sala mai le mo kai per fasta fio ke o mo fonki. Ye. Pui pui le la unga karo le mangao le so ko mo le mokua. Ku maki ai le so a war ko le maro. Ba wa lea. Kau Ia le pa o kan. langi ka pui malangi nga am. Yang le mengang le nga bisi ya o. Ah, dia. Yang le ngi pong sa ai ngu. Ah, dia la. Le ngi ka fe ai ka wofe. Dia. O le ngi ka nga ko ai kim. Ka pe o voluma. Mo ku le soa. Dia la. O langi nga ami nga le. Ah, dia. Ah le wo misi mai ya le wo fa nga ko ai mau ki ngo ko sa fo ilanga wo kan kar ma fa. Ah, dia. Pa kan. Ya o papele se ma ko kala fa yo ka inga yo ngi yaso. Ia fa kai wo mani le ma ve fie per kala ni sa wani Ia, ma pa ngai. kan. Kan. Mani yo fo da ba ku le bu. Fa kai wa fa ngi ngi mo ka po inga ngi ngu. Ya mangu ya ngi yaso ko bu fu ngo koi. Dai, pa kan. Kalo. Ele kausulo inga le konga me mea. Ia. O le wo pa ur fa kan fa ko inga. Ele ko ye se kala sa le kon kao ile. Pai mo ka. Me le fai fa kan. Kai. Ya, kala kasi ole wali kan. Wah.
Pamalo le sau mamau. I sau paolo ma sau fa malu malunga. O sau kau penga afa ma sau wala I malo. E malu ai le ngai kuol kai. Lau fa kama so ali inga lele. Ua kalanga pa so ai le nga kai fale. Ionga pa ia maunga mamat. O le upu mong. A foi lava e ke siva kau fai. O ka kau. Le anga aso lava fa penga i le bala upa ia le kua. E ka kala malai oi. E ka walunga ya. Le la ua moli mau le so. I lau kau siva. I le ka faku ai ngos. A le ua fio. Le ua fio mai le sa. Te onga ia ko maka. Ma le kaofia ma le kua kaula papa. O e ngau iao. Le ua maliu mai sa le kongi. O le lima makua ko finga. Sa so ma sa ma. Le ua sila aku le ngei kuol ka ai. Le afi aku alo fangenge. Ma le usoli. Alal kai. Kalo le mangau. Sa kalo ma le usonga. Le afi aku le alo le mare koa. Ma le ainga sa kiri alo. Le la kai lua kua ma ngau ka ala ma le farko. Le afi aku le afi onga ngafkas. Pa ie la inga sa fengu mui vau ma le la kou kama. O pui maonga mo ngalo kukusa le sa o ma le makuari makupua. Pui e kofoe foia sa kai le ava ma le foia. O upu kau malu a paolo. O olo malu maunga. O olo malu a papa. O lo malu o ke malu. O lo paolo foi o ke paolo. E leo se malu se fala kele alu malape. Ulonga Sao Paulo. Ulonga Sao Paulo. Ulonga Sao Paulo. E leo se Paulo se fala alu kukulu. Ulonga Sao Paulo. Ulonga Sao Paulo. Ulonga Sao Paulo. E leo se Paulo se fala apa alu mama. Ulonga Sao Paulo. Ulonga Sao Paulo. O lo malu maunga lo malu kaka. O lo ngafa ngakai. O le upumo. Le o sila aku ringe ku o kai. I le ufa kupu ma le ufa kamali. O le upumo. Se o le o mako pale lo ko o lofa. Ela e lo ko wanga le. Le o ko pule wala so. Ko mai le pasinga le ala le ka fai puea. O le o felo ma le makila. O ko iso mako va. Eu fui lá um camicia se vai a ficar de facu a ficar de falo lo como au se le mi po ia le o kala le kom o nga umanga kuale inga wa mava inga le kupo mwangu kukia lo nga kalia kupo fo ya vili wa ili fa mai o le kama le ma puso me o kele o le runga ku mo ku la ilu fu mai se la fa se sai Wau pole sa lau. Kua mo ngu fare ngu kupu kala lafo mango. Kua fare ngu kupu fare ba nyu kala lafo morio. Kua fare ba nyu ba ye kala lafo yuli. Kua ba ye ba ile kala lafo mo. Kua ba ile salangi kala lafo ko foia. Kua salangi fare fasa. Kala lafo kala mangao. Kua fare fasa fare koi kala lafo fa ko ngia. Ole so. Le wa kala lau ko fa. Malau como é lafo. Aí se a ingo le kamalea. Ari. Le mongi o lo ko lo. Ma ko fa pele ya. E lo fa. Ari. Para lau mai alo fa lo. Te alo ka wale malaile. Au ke fa moi lo ka foi. Ma ko fa pele. O lo sau kia mai le ala le ngai ka yao. Lola ko de kai mo lola ko de ya fio mai le ngai kaya ngau se fa ka mali de kali ai no fio mai le ngai kaya hey
Tai le, ka kupu, ka kamari. Ia ole, mai lolo, ia, sei. Ia ole, lau. Sua karsua. Ya, lua puspisupo. Tai. Eu fikai ni mangiki leo kamali. O mako upu o uma sale ko. O yo ko fa leo ngai ku ka inga. Au. Tai. Au. Ya, lewa e fa makafi lukas. Kasi dua lusa. Alewa. Fa lao le moka leo. Ye mapu ku yai. So Paulo ya la baku ye ko ko mokanga. Ale nganga fa lalu fa kaji. Tai, kalai, sao. I eile kalo sanga i fia wak. Uma kouolo o fou o umonga koe pukilo ma koua wangole wao. Kai ala sa. Au afa au o peo i eile ko whamal wha ukanga. Ala ma koua o akule ma le nganga maulalo. Au ko whamal wha kamari i mal maau. Ia. Pa kele ile vi ingo le kua wa lele i or keime. Umaya ka upu ma ka kala ai maiser ka pelo inga. Ol ma ko wa kule ma le nganga wha alo sao. Sale kom. Yo ko kala ya ku ya saka. Uwelele. Dia la. Ei fu sembe ke aku ngalu wat. Ah, di. Leo le aka. Ta foi lo ngalu. Ai, tai. Ai, ya sobre la inga. Pau. Lawa uma fe kalai mai sa kalo. Ele malong kapu ele ko kele tu ele Ah, dia la. Ai, el fa ukang sao. ai a fai o yese si Paolo fori pa. Yo ele la ke wo ko. E sa o fa o yese si Paolo sa o mai. Sao. Lenga kia. Langa nge iluang ya kameonga e fai kaule ma ko ke su e mea. Ia. Wa ese. O lauri ya leva ma sa fale ka wa. O lauri malaiku. Ese. Ko nga ele wa fi o mai ma ko sa ba mai. O manga ya lua lo ya la pa pa. Sa o le kalai. Wa le kasi a wa lua manga lo ma ko ka penga. Ainga kinga mala ainga kama. Kali aku le malanga ka fa alor sa. Olelei. Ese fo ya anga le apatuna ia. Ah. Ya. Sa o le. Ya. A olelei, olea tau ma fai aku. E uia ise whakau ba. Awaya, tau, kang. O maenga ia e kakau ka kako feu kanga ia e. Ia ele yo i daso ka pegei. Ui lea. Ia o mea e fai lalu gei. Ah. Ye. E ke masangi e lama. A olelei la kau ma fai aku. Ah, tai. Vai aku arka po inga. Lenga sa kalo mali. Margengu.
Ia ko fa malie foi mau kanga malie ka ko mu ni foi kai au. Ole leo ma wa ko ko ni. Leo mo mai. Ia fa pe foi makua. Ia malpiko fangua mare mamalu ya ke o salu kompo. Langa ole ngu ko ngale le e fio ai. Kamau. Se silava e. Kau ia kai me kau mu mai ai alva. Ai le sidang ka o le wa au mai le fa ko kang. Wa mangingo fo ia o fala. Ia ole a. Ka waka ke alu al fasolonga pe nga isa wa. Le a wa tusia me fo nga ka ke wa. Le nga e mau fa keu ya. Ole fa ka mali le wa fa keu. Ya, lau. Ya, uskaya kule. Mengiki ya kamali. Ya, kalau lo ngale awal pecek. Ya, oleh mai kawaku sa le kongi ya, o ngaya fio matsa. Ya. Eu vou ia me fechar se aí. Ah. Ya, vai levar o solo al fateu. E macol. Ya, orco fale ya. Ya wala fio mele fio nsa. Ya, kau faham popo aku meyol fateu faham mole asa le kom. Ya, orke kusi lea. Fio mersa. Olo kau fao so lea. Kolus fulul pusa apa? E fulul pusa pisupo. Ya. Ale babu palang. Awawai. Ya olo kau pase se le kol wa fekala. Ya ile le anga e mau ya isa le kongi man ngai kuor ka ko ai ngale upi le ya. Ole kau kua kasi ko mole ai ngon ni.
le kau fisikia le foi wa mukia luka koi foi aku le ile ele foi ngai ma au ele fa manga long o kako uma e o lumo le ku o lava ma ko ko Yesu to ke mangalo ele ise se o kasi ko ngala ai ko fo ya ku le ele ngang fa lo Dale kongi ya ola fo ya wakula falo ka fo ai Dale kongi ya ola lu malu lule wala fef ya le la sa ngia kulo ko ka mofka ngai ka yao sale kongi ya afai ko ke fika wi no si Paolo ngai fo ma ya ko fa fer mu ko wa fa kasi o ma ko wo e lo ma ko ka ko ele mo fa yo ma ko waki se Paolo e ke malu o a me o ma wo ngai ya so fo wa ile ale le si va e ngolo fa lo ya ole au si ka ka ulanga wale Manguya ngai ku ka ko ai, manguya so ngai ku ka ko ai. Ala ba mo fofo. Ciao. Malo kalai sa malo. Ole so mar ko ngamba ko ngai ma ko ngai. Ma ko wa ba ai. Ole ai se vai pa mo ele o ya fa ka. Ku langa or kamba kanga ai mai se. O se alo e fa singo ya ko ngai o ko walo ma pupa. Ole ala leor ka ko fa sa. Ale aso ba ka ke wo su vai papa sa pe ole ko ka kafe aria sa mangalo male wale wa mai la fa ukanga sao o sale o kogi uma malamba e sao ngai masangi ngalua ke le manga o se me umi ai fa pea kalia le ma au mal fa lo sao a fa ya mongi ma fa ma ogi ka ukua mala wonga kas kalia ma po ya kun bangu palang sao Maria le loko afaya Maria inga sidio ko pa Maria inga sao wa Maria fa pa wala so kumule faku male loko ile Maria le ala le sao ile ko ile kala ka pa mo sale kom sao e mama wala oi pa ponga mai sao se Maria maya ole bangu palange fo wat papea elima ka vale ye kuku fo wakul mangu palange sa fa mole ya pa alua la makokala sao se ke musu ke ko kari fai ka wa kalai langa ilo ai se la pa kanga masuk bai bai
Po wale lei mala wa nganga mala kau kuakas. O le konga sa ko fai o mo kai mala ula. E fi war konga nga. Fo wak konga ingo ai ko fo wak. Mogi le alofa. Ada. O le fa manga longa mala ufi ele ko fo wak. Ahora fa mangalo. A foi mongi o calção de. Maria vai lá fa kanga sa de com peo fa ya. Eu que por ele. Ele coi maliu se Cecilia com le maliu Yesu. Ola vale mo ka. Ole mangu palangi le fo wap sa fa mulmone. O lesi vaenga le lo mau. Le la kadia. Mori mau wai le fa mau. Fa mau ngi le singa lo ka ainga. Ai mai se ua a loa kasi ko mafkanga ai mai se pale se ngai nga makanga loa. Ola mako kala maraka kalo ya. We fai mai o paoro mangafa. Ya ile file mu mo le anga le le ku o se kaimi ka ma vai malu kapu a inga le anga le le ku o sa mako kala le kaimi ka ko ke ma bala ya yo vai ka ko la mako wo ku le malanga nga fa lo So mako le akar ka oko nga semana. Eu ngai fikalai ya fai le mo ka. Nge yasu ia le ku ia uma ongo Yesu. Alaba mako ko. Ya ngawo ko wa ko le. Wala fa ka ka. Kai. Ya. Yo ka ko. Na fanga so mako ka mu fai. Olo ko wa fi mai markala mai. Falo alo le an ngai ko ka ing. Walo ko wa fi mai. Ya luas full pusapa ya 5 pusupisuko ya. Pale 5 selau kala le. Wala ko fa ya mai se lo ko fa ko kang ya wa ko singo ka ko mu ya ale ka mo kang ale pale ngang fa lol lolo ya O sa kalo e kala fa vai ele sori fa vai. Ulanga ka ko ngo ko ngor ka ko mu si le fia le sa te o suri. E mu fa lang ma ave sa kalo. A wari fa malunga wa fa pe. Kayo leo mai ka wako maka o fie. Mori mau le langi le fie le nganga o sa kalo le ya sorne. Maka o fie nge ya sa wafsa ngai nga mo kala mai o au ka ko Paulo. Ma lo fai vai per kala ya le mbu mo le fau. Ya mori kwai chao. Ile se ko fa e ke au ko se ko fa ko pa sa uri mo fa le o. Leo mori mau ka po inga ka ko mau lunga ko fa ko mo le fa ko mali. Nge ya kong ele ko me o fa ngau yes kala le ka ko ai se yo mako ka li lo a mo wa se pu vai ka ko wala vale ya manguio ka ko was ngalu fa kanga kalo onfia ka ko wa inga ne ka ko mu le ka penga lo ko mo fkanga ka kiu la ka si pe ngai fikala fai fo ngale lo ba fa lol manguio ngai yes Feeling a little low, what you feel in my own love, ilima yepi upu le muanga na. Se ilunga ete mo ilo fala, be malulu te mo e ma.
fana fana. Pe o fea ole nei la lolangi e te au mauai te mana tua lo atu no umoni. Se ilunga e te toe fo i mai i le lau ele na fo i mai e le atua whai mo tofi. Hoe Samoa say hello.
ana le se noa oe o te le railoa oe lo umalosi lo umalua papa le fetuta I alla I lo uolanga lo ufatu enuti pe atate te a ana le se noa oe o se le lailoa o se leiloa ina le matui tui tinga tinga le lofa na te sai lua ina o se leiloa ina le alofa e anangata ana le se noa oe o se le lailoa Alfa ape fea ona toe fa mai le rai ua na o a upu o te to manga ia a o pai mai a sei baluai a tate te a ua o lailoa ali ia ave se ni te leiloa ina le matui tui tinga tinga o le alofa na te sai lua ina o te leiloa ina le alofa e anangata ana le se anoa oe o te le lailoa tulo loto au long fina ngana o te leiloa ina le matui tui tinga tinga o le alofa na te sai lua ina o te leiloa ina le alofa e anangata ana le se anoa oe o te le lailoa tulo loto au long fina ngana o te leiloa ina le alofa e anangata ana le se anoa oe o te le lailoa o ele pele e mafana fana tele o siata mafutanga ia so uma ele misi ole ata ile mali o nga fai ua nga mali e ai o no fai sapi mai ia ita atumutumu mai o tangata ua vawe nao so olo mimita masi au ata le masina se I e ngangana ta si maya o fea e
la upenina lo uali e o Maya. lava na faia Maya makala maya au. le lupele Sau polo, masau pamalunga. Ya, masau kau pengafa, masau wala i malo. E malu ai ngai ai ngai kue fio le. Lalulangi. Malo le soi fo mungia, malo foile. Kau pe au le lofa ma le anga le leo le kua ni ngai kai au. Ia. Aku fakei fo. Ia. Sa pala. Ko sa ele kau. Ia. Malu ai mai da makanga i olava nga kanga. Doi. Ayenge. Ko lo soli. Ya mal fo ya ke. Ai. Malo. Apa aku pergi? Faleao masafale le kawa. Kakuri pa ia fasinga msalini mayaba. Lauri ngapok pok. Lewe ko ai ni mo kai fatfasa. E kuka fa koma ile ko kau kala ile senga ko kau pa usul kapsa inga. Ele senga ko kau pa usul ele se vai ko kau ka. Leo sala mai lo la le mo kai fatfasa e fioi kau ponki. Kama ko ai ngu ai fa leo ia pa par kuku. O mga kulele nge yaso. Leo la iso a seu ye kio. Fale ali. Ai ele kari kongunga. Leo kwale so a seu lo ngali seu. Aku dia le mafu vale seu ko sa kalo seu wala lupe nga e onga. Ai alo le launga ya kuya le sa ka po sa kalo. Ai. Ka poinga u fa ku panga ke pole. Kalol mangao. O ke kua mo kau mafau-fau. Po fea kau a makai sama kau kala. Dea ua umanga whailon whonga kia. E reo koe pō foi malai le ngai kuor ka inga. O vai loi palauli. O le ainga ki ngange. Ua kea le sawila. Peo ngai ele koko. O le Paulo ku. Al sa vali mai o singa ia ainga vai. Kau ainga whailo. O le sua famisa. O le sua famari fasinga ma le alori. I le whawha sari lo maiawa. Le leva ia sa whale le kau amari ngā palauni. Pela sa mako kala. Mako kau whaiak. Ma ngai ia le mako usumani ngai kai au. Sa whai malo fefe. Langa fo fale alile ele kala foi lele. Au inga fauki munga. E ka kaunga ko foi mai la inga ko sa ko sa ye. Uyo lea, o ma sangi fot. Ma ko kau foi ak. O se laula au. E fa mangongi ai. Mo ka nga moli. Por klainga ya kasi. Ia por klainga ya. Mosolalo. Alo, ole konga lea. Sawa fai le mo kai sang palu. E me fa sa ai klainga ya misa.
O le konga le lo mayava. O le fuaka iwa. E le kau whamakala ngā pāua le konga papai mai lang. Konga le lo mayava. E o whikai ai la mākou. Whai keu. Ia. Mole aku le selengi lea. Alo. Nga o singa se konge a lea. Malulu waku le ngai kua le ainga. Le anga e whainga ka. I le ainga le ngei ma le ngu le ngei. Le kapua inga sa kalo lea. O lea whai e. Maua lo. Ainga ai ma. Whenga inga i kau lau. Kalo e. Mo mangako le ngei wa anga le kai au ma le aso. Wa mako loko ki kele ha. Nga mafua ise ha. Iso se whaiva e si. Ai le kapua ia. Ia. Ele asa ama le mau mau. Ao whaiva kapua ia. O whaiva manguia. O lau kapua inga li ngai vaanga le kai au. O le amau eise upo la inga malungu ngai. Whafkai mo loko. Wak mai. Ia la ia iskaini. Ia kako koi whairai. O lele ua whakawaka ngei o le la ma le masinga. Ua whesini whai le ngā kai whale. I le ngā uka ala. O whawhi whea mai. Ka alofa. Ua makangi konga inga le wholonga. Ale whesini pe ngā aisea. E leo se kō whai le ngai kū. Ele se ko fai o nga kofi le kua. Ele se ko fai le afionga. Aso mako loko. Se fai mai le masa ko ki fako. O le kae velo le mangiwa. O le mua ele fukia. O le kae le angaia. E fai le pula e fai foi le moko. Pe o nga yele ngai kae. O so la poa maso ki kele pa pengei. E nganga ai le au fuele loa ma lau kula koa. Fai mai a si se vai. Si se lima. E au ma fa pei fo. Kulou. Aya ka ko lau lua fisila fai le fusialo. Ma le lau fonga malingi. O nga fa pele a. Kulou nga le langi. Kulou nga le langi kulou. Kulou nga le ka pea waluma. Ua pora ngungu. Kulou nga le ka whea le ka wafe. Ua moku le soa. Ka rofa. Ua usu le fongo i le malai whangokang. Ua langia foi moka. I whale fasa e whia wai keo. Nga mafua isia, leu ua usu le fongo le whikalainga ia Mosololo. Po le whikalainga ia misa. O se ingoa e le kaua i loko ua whionga. Alu lasa mākou kala ni ngai vahanga le aso. Kalo, walofa aku peonga mākou kala ngo aku. Ua kea le sawila. Ai mākou ke whamalulu aku. O la aso kou silisila. I leo mai le ngai kua le kāinga. Le ai, e mākou ke le kau whai aku le ngai ke sila fia. O le ai ngā ki ngā ngai, o Mosololo, Misa, Poleki, kasi sui kuranga. Le ua mākou sa wali mai. O le a sela whala wao o seili. O sela whala pakua walu. A fia mai eri ngai a inga mo mākou sa wali mai. Kako osi le kako kaulanga i le kua yamungu. Alu esa mākou whamukalanga inga ngai umi. Seo le kele fo kala kupua seo mea. Mākou whapele kalo. La mākou kau whaiak. Ia, alo mai ia.
Ta ko mo mai me mangu e me nge o ainga. Wo. Ia. Lau sunga le kausim kanga luenga. Le. Pai fiau le. Klai ya mo sololo po misa kas. Ia le ko fale lau sunga. Moli aku. Le que eu considero. Alô. Olha que eu falo, ele vai cor, cainha. Alô. Olha o uso de fongo. Kalainga ya mosololo. Misa poleki. Ale soifua. Longa farkua. Malango falo. Olha konga lea. E mava ai misa mosololo poleki. Markinga ya fia vai malfanga. Kalau mako kelo iroa. Kau mamau yo mako wasa mai. Ilo kau kui malo kau ngofu ai. Bale fikalai nga ya misa. Por fikalai nga ya mosololo. Mako kelo iro pesa lelei. Pesa lelei. Pesa famaongi. Pesa le famaongi. Ol kongalea. Famanga lo isfale kongol mako wakali. Caro fai. Wo ia welele. Awal kanga kaise. We mangakuai. Fa fekai kele lava. Kalo mosololo sawali. Iro ko wa mga ia ole akali. Papela sa mga kala. Kung ale ufkaya lelele. Kasi bayang alingay. Mako kelo a po wa fai. Pele fai. Po wa uma foi uma fai. Au po masang yai. Ele ese kwa oi o melele. Ya au po ai masang eu sa me faleka. Ora fa makuala fa nga wa misa pole. La ngai fain ka ngai fio mai le fio ngai sao ngai ko la inga o fa le fio ngai sao ya e moli aku ko fa sao ke ku sira o sama ko kan fainga vai le fare awa unge yaso awale usunga fongo mosololo po misa poleki mako kan fayak ya kasih ngalalang kalau lala sau sila ala iki amakai ya fa penga foi me lau ke maua nga ko ale nga ko
Au ke ni le va. Waka masangi ai mea sawali ngai. E la mai, fa mai sawali. Ya halu halu ka kumalolo. Ya fa ko ya maka ko fa kasinga ko. Malinga ko. Kalau eli mavai ama makikivale ai ngauliuli. O lasa mako kala whakauwa ki aku ngai kuala ainga. Wangale koru wafe. Kala Samoa. Kalau le konga lea e o fikai uma e whainkare soma no kako laua wharisanga i. Kalau kangalo kusio ele so. O ke mga foi ele le al fai umor me al picoia. Ma ya foi lo ka ko ngofo mo. Ma va ver ka ko fa mo lang wo. Ma va foi le velo la. O lo la fkamola. O lo la pola. Kalau o lo kwala pola. Malau solo muli nganga ngai. Alu la sama ko kala. Ile ngai va ngola so. A foi olha sa silsila ele kau. Peo ma ko kala ngaku. Ia fale le fale o le ku ko fingalo. Di ma vai da ingol lo ku ale. Ya, lo mako kala ngai aso kalo. Anga leile kuwa. Bawa sema fanga mo solo lo misa. Poleki malo la kau sinyo la ke chano. Mala fa ko kuwa. Ka fimala la fioanga mala la fanga. Ka fimala ngai ku male. Ainga male ngai ku. Male pa inga. Ola so mako leo. Ola foi ngai ku or ka inga kalo. Kalau fa maruru kwa pe anga kalangwa asinga se konge ale langa walo fo wavela lela e kapuai nga sa kalo fai ya fa fika kele sa kalo mo kapuai ngo mako ngaku mau so mako marosi maso mako ngaku ngi kaya o ngal malu al kaulo kapuai nga loko kapuai nga fa peda o se na lo fa kavale ale ngai kuala inga awar kapuai nga balanga ngal falot. Ole faivo kolonga. Mamapu ila sasanga le ko fa moli. Ma le fau ko kango. Awala ukia walele malia ile fa fo ngako le ngai ku ole kai. Wakuka fa ingu mangaya. Ifia ngoloko ma fina ngalo. Awa lele wale ngaka inga mako kepa kau mesinga. Awa mako vava ai fo ya ayo manga ye pe yo upu ole ele ko fa yo. Wo fa malo. Te kala misa. Ole afia mai. Ole fa singa masalilo mayaba. Maliu mai sa fala kawa. Malauli malonga iku. Lu ngai le so. Le fa vai lolo. Sao lele mau ngai.
O ia alo whangenga ma lau soli. Ni makua ia kalo ni mangao. Sa kalo ma lau songa kupo. O lea fio aku lea fio ngal ngafkas. O ia la inga sa whengu ngui bau ma le lako kama fui monga monga alu kusa. Sa oa ma le makuali makupua. Pui e ko foi ia sa kai lava ma le foi ia. Lea fio aku lea alo le malia koa ma le inga sa kiri alo. Lala kai lua kua ma ngau ka ala ma le whatikopu. O le kai ao ni. Se ua umanga kua. Le kala e whai maoka o kofi. Nga whapea i upo a kapusala ia. Aso mua le malama sau. O le a kofi le kangu. O le a kalanga a koa oi. Kalanga a koa. A o le a e kai ia ke oe lo kangu. O le mai le kala aso mua le malama a. Se ua whawhekai le whakupu. Whawhekai le whakamali. O inga mangako le asir whale aso mua. E kui lungo le maunga. Whape ngari kai au le nge. E lei mangaku ale nge ya inga. O le au kousi le whale aso mua e kui lungo le maunga. O le upu e whai mau pipi le mesu sua le male koa. Ua o wingu i malie. Ai le malie. Ai sea. E le uma le fia maka makapea. E le uma le fia mai mo pea. E le uma le fia vai pea. I lau whakupu, ma lau whakamani. O lau ma au, ma lau miro sia i leso. I sila le lau. I lau kou wanga le lei. Le mongi o lau kou walo. Ngā langa ka kafe, le ngā kai whala le whaleongo le aki nganga. Whaleaka ma le ngafa. O le mongi o le lofa. Hape ngāri kai au ni. Mako whapelea. Le whaumia fosha mako. O le whaalo alo i le so. O le mako ukakalo. Ko i whakumu e le kuar ko ese o ngolo ko wanga. Le maau ma le milo sia o lewa kakala le konga. Konga la inga sa liru mai awa peo ngai whakalai. Kimi ko whaablangu maave abe. Ko le fuaka au. Kakala i le so. I le so ngakala inga. O le mongi o lo ko walo. Mako whapelea. A kau ma fai aku le ngei ku o le kako ai. A fai alu sua kanga le vakele kau le maki le ngau. Apa e sa sau ele au. A malu ia. Pau o le foa i le ku o le ngei asu. Ia. Nisa, a ke o le fasolonga pe o ngai sa wai. Ia. Lau wha alo wale fai keu le. Ia. Se wha alo le ngei ku o le ka inga. Whaka mali le wale fai keu. Ai. Le suinga. Long sei ngau fi lau ya mole aku le lau la sua ka sua usa pisupo o fikai le mangiki ka mali ai ko fale o al fa keu ya, momoli aku le. 10 pusa apa, 5 pisupo. Ai, farol. Ya on faka mali le wa ngai kuor ka inga. Fio mayo fa singa salilo mayava. Malu ya sa fal ka wa. Lauli malonga i kulia. E ke masangi aso whapenge i misa langa whai kau o lesi koko. O lesi pule. E whai kau i eisa la whai. Whakamali lea wala ngai kor kako wainga. Amo musa. Sua karsua. Ya, ole mangu palangi. Tau kakong. Aku lungon kia wangole. Ha? Abi lungon le kia la le berpolo. Abi lungon kia. Eh. Abi lungon kia la berpolo.
La piko le yo. Piko le. Abe piko le. La abe kangaka. Ah. Amaruru aku misa. Ya, wea. Foi aso foi me kala ko inga foi. Kau ke loa me foi ai. O I foi le kau ke onga umai. E. Uf kaya kule. Ko ngale. Ai. Ko fale o ngai tuor ka inga. Au. Kau fenga wia ia le ainga sa kupua. Ya. Lau fafa o fenga ngui bau. Ko wale ainga sa fenga ngui bau. Ko fa ngai tuor ka inga. Misha. Lesa e ma aule. Ie leo le ufi ele. E koe whailor ka ngaka le mea leo o marikaimini. Ngere kari kongu le ku. E. Le upu mong. Muki alu ka. Ale kau kua fo ya kasi kongo le ainga le. Ma fa moe ya. Lima kau ya sao le. Awa ki aku makang. Ai. Koe fo yaku. Le ie le ufi ele. Pusa loko le. Ai. Ai kalema. Le ia le whamanga longa misa. Ele ua lava e koko Yesu kau ke mangalo. Ai. Kau ke le koe whaia mea ia. Lava ma koko e koko Yesu. Koe fo ia kule ia lea. Mal whaaloalo. Ia o le pasese le o ngai kuor ka inga. Lima se lau ka la. O ia fe lima se lau. Kau solo a koa fo le vava aia li pe kau. Leva le asu. Eu não confesso, com os fulos para chapa, os fulos para o supo. Kai. Au. Kai falou. Ya. O la langa ia misa. Ya wako fa ngai ku kamali o ka ko ai. Kai. Ya. Kai. Isa, lima se lau lea. Mole ko ko fa ko inga. Kamali o ngai ko fa ai. Kai. Amal kai de mau. Sei uma melodia. Sei foi a com lá. Sei nada. Ya, fai tonga leo lau. Kau kanga bisa ni kaya. Kai. Bisa o mako upu o uma. Kai. E ao o mako fayak. Ulmele lo ao misa. Ulmele lo fau kau. E ao o mako kau mo fayak. O le asa sila le kau o le ngai kua le ka ainga. E iai lo kari kongunga o le mamoe le wa ka penga i le koiosi e le kaulanga. O le si vaenga o lau whaaloalo. Ya. O le au se ka kaulanga wale kua. Uma mako upu. Manguia ngai kua o kako wainga. Ya, manguia foi ngai ku. Alava lo mako koko. O malo kalai kalo. Se kaninga ke falonga ngai kaiao. Ngai ku le ainga. Aka ko koyo foi ko sa eu kua. Ya. E walo fa ka foi. Ali la. Ya la nga.
e fai alofa foi. Wa makua foi le soifua ko ina. Wa makuala ese mai apa mai. Au ar ngai kalo. Au ale le mesia wa sama ko kala. O lo mau malo minusia lea. E le au wa ole lang. Kai. O le kakalo foi le ngai kua le ainga. Alo foi le kuma ko e fa ku kumu meu e fa ngau. Onga o lo mangaku. Kai. I São Paulo e que le malu ai. Ya. Ia. Alo. O le a foi le ngai kua ka ainga mo le loko wa maria ko. Pa pele sama ko kala. O le ia lea. Mako mali dia wa mangalo. Wa mangalo e ala ma diu ki ngau Yesu Kristo. Fu ia ku ngai kua ka ainga. Isa. La le ngole ia le. Alo. O le ia le ko fa foi ia. Pea foi e sao. Wa mangalo mako ka ko wa mangalo. Ya le la ngo kusidia. Ele lavar koko Yesu. Ia foi ro ka ka ko ko Yesu. Ele lavar koko Yesu misa. Foi Alo. o que le calia. Alo ma diu mai. Ali mai ya ko foi. Le la foi el ngalu ngale ku. Foi le le. O le ia le o le le. Foi le awa jak mo. Alo. Misa. Malielo fingalo. Ah malielo loko. Ko fa pega foi lo fai. Mai ya malielo fingalo. Ko ya ku le. Le. Ia pea nga mako kala. A fai e malia le loko. O nga fa kingo le luma. Ele mfanga esi sila mai como mako loko mako malia koko. A pera sa mako kala. O le mangu palan. A lofa mai. E mama wa sala fai. Yoi. Mama wa sala fai. Koko. Nisi vaanga o lo mau o lo nisia. Na o malainga. Pea nga mako kala waku. A malia le loko. Fa kingo waku. Ia la mako kala kal kon foi. Ola e kalia, se kalia mai karo fa mo. Kalo no fa ka foi no ka komu. Pa wala me lo kalo, que no fa ka foi no ka komu. Ia. Pa uma mako kala, kalo. Ora fa kon le lo koko. Ia nga le tu skei ka pa mal fua. Ia file mu le kua. Mako kala wonga. Dai. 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 Ia le ku. Pai le mo bi no le ku. Ya yaso, ya. Anga le foi le ku. Ka li wak. Ala ala. Ia mai ku ka ai. Ya, ia ka foi no ka ko. Mako wola le loko le ku. Oh, dai. Oh, sai mai apa mole. Sai mai asinga biuke. Ya. Maria kapoinga, kapoinga, kai pe o mako ya ko kapoinga o Manuel so. Ola foi palau. Mako ngo skala fiir kapoinga mala ia. Persabar bal mai geng. Usapa ya lima. Wa ko sa pinsuko. Ya ke aku kapoinga kapoinga. Lama ko kala dia. Manuel so. Ya. Kala kau kia ngai sala fai au nga kuria penga kanga ka ko le baur sami malala welele. Le wo kanga ka le mau kai parpasa. Le pio mai o São Paulo mo wala malo wa pa singa salir mo yama o preau mo ta para ka wa mo ko mai no. O mo va pele le o se malo se la au ma pala au nga ko la inga ko ngai. Ele o se malo foi o se paleo. Malu mau. Ele se malu foi se mauma. Aya. Langa me ya de la ko la inga le. O le malu le papa. O le malu le papa le o malu a papa ai per fasa ke. Ti wale la mare masinga te me ya e malu wala le papa. O malu le fionga ya sa le maku le inga le. A le kautinga sa kalo le mau ka per fasa. Wow ya o le langi le mau mo le papa.
Melea. Ia la foi ko kala sakalo pa kai no te kila. Awa foi le kapsanga inga ngi kayao. Te mako kalo a fo lau ilunga ala ka kai le pu ia la rawia. Mo se mo fonga o ka ile lang. Ya mako malo lo pu le lo ko le ku pa lava le la au ko malo pa le alili. Ai. Ya pa kai. Kalo. Ya ke ro ka ke de ko te kai la a pai wo mali. Ia pa te ngale. O sa mako kala. Sama kala, dia orkau le ore. Pa poinga. Yo fala forma ko no sama kala mo so. O mo fia mal ka poinga al ka ko ngu. Manguia fai vole ki o ngie o ngor ka poinga fe po. Manguia foi ma maule se unga la ko iva. O ngole ma vaenga al ka maika. Elele mau lunga foi le a eko. Ongo le makang. E ui le se kingu. Ai la ngonga. Nge yasu. Pa kai mur ka poinga ka ko. Ma ko fa pele. Ole, ko fa sa olele man ngai pu ka ko wa. Ele fa la vale ka ko. Ole mangu palangi le. Le wa lua Paulo. Le fo ya. Mangaku lea o le kofasa o lele malonga ainga ya ke ak mau kua ko wal ka ko pa kai nge ya mau lunga ai fa mo ya mai se sanga inga mo Paul o lo ko wa fio mai mo kala ma ko upu ya mo wiar ka ko ngu ya mo wiar ngai ko la ai ala valo ma ko ya Lo pur kor kaorne. Ole akale or ko fare fio ma ya. Ai. Ai or ngai ko le ai. Pasang ia le aku ele ka makele li wa ba. Ye ya so le la ka ya ku ka po ina sa kalo e mori mau so ka ko mafa. Ma lu ngor ngai ya. Fa ku ku pa fa lo. Ya e fa le wa kwai le nga fa kai. Ke wo mori le ba ngai fie pe kala sa wari ma ngai ya. Rio fo le ava kuria pupu ka poinga le sa kalo le. O ku mo ki me fai ni mo kai fa fasa ngai ka ya ngalo ku kulanga ku se me babea. Ya mo papele lo famia le kwa. Mo se mo fanga ka si le lot. Lo famia le kwa le fionga ya sa le mo wa ko fa fa le tua. Mo wala lauma lo famia le kwa so ka ko wala malu le la ka. Ma si no sa ni mo ya. Ya ka ko ka pe polau le ki mari ya. Ia koi kulam koi ko pangor ia so koi va sai koi va si ia so ma ko leo ne umo ni ya fai le mo vi ingo le al fai fonga leo lo lo leo va kai wa pa pa ma pe alwa le po vi ale pa mo lo nga fe ma o alo Ka ko fa ma vai ola foi. ya koi al fuga yo lo ko ngere nga so malalo Olha, o senhor aí, vai o Lolo. Ah, foi muito sala. Na ngas que eu na lumo de manhã vamos lá com farol. E vamos xingar farol mo luma. Wat pa yo só, wat pa yo lagi pa lagi wala o senhor fogo pe kale ya misa. Ya pa yo na ka ko ainga. Ele vale wala fio pa singa no li fogo sa pa yo se ka ko mo la ina fa lima. O ka wala si vamos xingar farol. Li fogo o ya pa yo na ko ainga ya por ma ka so sa ma wala so. Claro. Ah, bueno, como acabari. Ah, como fio que eu vou com cachorro. Isso vai. Vai daí o balão. Fala só mal para lá. Onde você chapa? Isso vai. Nalai na timu ia ileala. Wa ea oleva amole olo umanava E malulu tafia mafana fana Sa ilinga manui hela ufainga malanga Utaunu uatule malaiva alele
le vai nei falle te tele Ole mautonulo ufatuanga tete Wana oa unei ua saulo ufefe Wataulo umafau ile Samaria hangalele Ole alo faiso o se tasi e peyo lana tau singa isi ona te Ni hafa oe e te tali lelei Ni hafa oe e te tali a unei Utu ua mai nei la ua onga E fau masoloi o umo onga E fai si mamao si o uainga Tafia vaveo o atumo se tau saminga Fa ata fai le vevela o le la Wamu o vai le vevela o le ta Ele ai se se nemo se passe Uana oa une ile tonga va hotele Wataulo umafau ile Samaria hangalele Ole alo faiso o se tasi e peyo lana tau singa isi ona te Ni hafa oe e te tali lelei Ni hafa oe e te tali a Na o supo ile moa na sau Sei amole tau singa o le whanau Nangalola ufangu vai ile lau Wale mautonu ma fau Se va a fangota ua o langona hina Na o vala au ilo umatelaina Wa o le mapeta u e mativa E alola u foe ae mana tuaina Wataulo umafau ile Samaria hangalele Ole alo faiso o se tasi e peyo lana tau singa isi ona te Ni hafa oe e te tali lelei Ni hafa oe e te tali a Wataulo umafau ile Samaria hangalele Ole alo faiso o se tasi e peyo lana tau singa isi ona te Ni hafa oe e te tali lelei Ni hafa oe e te tali a Ni hafa oe e te tali a Ni hafa oe e te tali a Ni
fa'o e te talia unei ni a fa'o e te talia sunga ya semanu ma ni fatua pa io nei ai ngau pepesi tau na fai tau na ese me alofa a wale fai na malanga mo so lolo por tele na ya misa ya tau pa ko tau ya ile tu ngala au ai talo ai tau la ie ai no sa ya male te tu se fa tau ba le tau ina fai tau ne ai le so ma tato ma tanga ia manu ia tele to e ngona yas le la tu le sunga ile a so so wa foi na ia mato pesema o te ngona to te pia fa longo lava ia e wa ne yas ma fa mo a tanga lo tu si na mai na tu tato ai pa kai na wa le ia kon pia ia fatu tua mai fo ia ia te e le me no foi le botto lo tama ana le ia o foi atu ia te to o te alu sa un se me no foi to a fai foi o te alu sa un se me no foi to o te to sa o te talia foi o to ia fatasima ina ia ia o to le me o te ia o tō lōle mea te iai o i loa fo i le ala. Pai mai tōma ia te ia leri i mātou te le lōle mea te mari watu. Mātou te mawhaia whape whio no i lōle ala. E talai e su ia te ia. O anu i le ala male kumoni male ola. Te le alo tulava se tasi le tamaa. Ea le ui mai aia. E tātou tālo. Mātou whatatari atu lava i loa lofa tūno tele le tuatama. Ea lai loa ngangata. E ia whia mai. Whia mai e tau tōrua i mātou mai ala le mātou ngāte. Ea la tuai o mātou vare vare alofa. Le tama o mātou whama vai. O mātou walo whanga mo le tina mar whana. O a inga, a olo manga. E kare sia mar neinu. E alai lau wāda au tama. Mātou tālo leri. Io mai. Io i foi tau ko roi mātou. Ina ina whaina mātu whai e ure nei tāpu a ina. Mare nei sāuni. I rea nganga mare wha maui. Mai a mawai e ara di ingo. Iesu ke liso wala tuaile mātu tāpu. Amen. Ia. Ea tau whai aku rau whai pese. Ia lātu pese pese. Ia na whai wa tuaile a da mātou ngā rewa, i se tani o bubua, no lo whālo a pere. Amali e sale mo se lua. Amali e lo la vantas.
Mātou whaalongolongo hoi, ma mātou la mona ina. Kia whaalongolongo lana. Ia leo wai atu le wati ua. Toi waru mi mute na tāle o skulu. Ei me lotu. Ili te tālo tua. Ili si tō pese tasi. Ia una pamara ma ili oru tu na wema. Tālo le mana rau. Right.
Wai, ule lo patuo malava, le la wina mai lo walo lo matu whaolo o Yesu Keriso. E au mai le ola, ma le ola atari le malmana. O mātou kui nā atu le whātai la uwhia ma le lotu whamau lalo. Ma le lotu atoa. O wao luna maliu o whau ma tia ai le mālosi o leo. Ma lona toi tūma maru o te talaina ai le mālo le lali mui rātou uma e talitori. O ai mai le mautinoa. Mātou te loa ai o lo soifua o ia. O le mea le ula ai mātou. Ma ua le mawhaia le oti, ko le ola, ko le idei ona ko mea tali, ona whātea e seina mai mātou mai lau alofa. O lo ia Yesu Keriso lo mātou. Me tamai, o le alofa muti vale, ma le atua o le whamawhanga whananga umalawa. Ia e sida mai lo alofa tele ma lo alofa muti vale ia ona whanoa noa. Ia maua I lātou I lau whioro lātou la whitanga maro lātou malos. O le wheso soani siri li taimi o le puapuanga. Ma ia I lofo I le lofo Keriso. O lo siri lava I mea uma e manaki ia. Ia e fua I mai a te mātou le whātua ma le whāmoe moi a te ia o le la whātou I laloina le oti I luna mari. Ma te tala ina I whai toa o le ola e whāwawau luna toi tū mai. Le kua siri e se. Kua mātou ai o iatu ina ia whāngai e tia I mātou le whāo o ngau tangata pai. Ia e wheso soani mai. Ia mātou tau whituri ma leo na sai le ala tanu e o mātou luna. Ma ia vāvai atu ia Yesu. O le na te taitaina ma le na te whātua toina lo mātou whātua tua. Ma whai o I le aso I waile nei ola le tūmaka. Ia mātou whātasi mai ua pele ia te mātou le mālo o lo mabala. E le ia I foi se toi oti, po se whanua noa, po se au e, e le ia I foi se toi ti ngā, pa wau mawai atu me mua. E ala ia Yesu Keriso lo mātou wali. Le kua mamanai, lo mātou tamā whalelangi, o lo poto atoa ma lo walofa muti wale. Ui e whai wina ai lo mātou au nau wa whamawai nei. Le mananga o le nei o langa tumu I whalewe lawi. O mātou o le atu. E tausia ma pui ai mātou I lo walofa. We o le awha. Lave o le nei larolanga. E ia mātou taunu watu le tāu langa o le o la tanga whamawai. E ala ia Yesu Keriso lo mātou wali, ma lo mātou whāo. Ia mātou tuua, o fo, mātou tāle. Tu mau mai runga ia te mātou manei. Runga o le ainga, le kalesia ma le neino. Le alofa sili ase o e le tua le tamā. Le alofa whāo la mai o Yesu Keriso lo mātou wali, ma lo mātou whāo. I le male mafutanga tu mau molo lava nganga pai. Nei maso malava e o I le whātua. Ai, tatele. Malo e. Le o va ia pia vai malang fa ngau la wa. Pat padi mai wa. Ulu malu ma. Ma fana. Ia le tu
tu faiva. Ai la tam foi atu ona ua. Ba me ate. O le patamali nei le sunga i. Ma ke au. Suinga maria parang. Ai. Wa watu fifiringa. Mai lau lau pa nei ona. Ai dava. So sua o puspisupo. E tonga mal malo o maniti ta mali. Valeu. Mas also buat pustu pun 5 apa? Hai mun. Sesimanu lim selap. Sur pakai mari ni tatu ai ngapes. Hai. Na wei swing. Ia palang. Namom sa. Sua, uspi supo. E mori atu te tonga, o manite te mari. Au pala le tai tu vai ha. Pale ole. Mari era foi pes. Au pala le. Ai sao manati. Also, lima pisupo, 2 rapa. Se lea lea pese. Você não está lá. No sunga e li au sosfani, ruto palea. Ai manati ai kate. Mori atu se atu kai pata uma lea. Apa? Nak malau pata uma palea. Você não está lá. Esse cara é um roto mau, um roto musuh. Dia lah, auto. Dia wan ka umama oleh aso. Lolo. Ia. Kamu istirahat maftang amara pepes. Ia o matung tala ia. Ai. Yang oleh lah angak ia tu. Sama mai. Yang solo. Mori ia tu tahu. Untuk samninga. Ai. Ai. Terina peria, maruna ao pese. Oh my. Não trabalho na lefa de lama ali. O que ele lo lá porque ele yo e ma. É manatu e papai no fangase pe o kala lang mano pia tu ana. E do tu tanto numa. Leo e fa malo o que wale so me fa mo e. Aoro se ngana fa kai pa leo pentale skula mo mala leo ma au ia i so le ai ngari. Por ele ma pentele. O que mo sa lele mo lo kale mo sololo. Pai o ai ngalua. Ma au mo me musia. O ma tau ngele langi pa mo yanga le tua. Talo ile tua. Se pa tu meu pa mama o ingi. Walo manatu le tala nei. Ai ko matu tanto numa. Le lama e o ngore. Pa lo a kale finau. Ono le mo babe tani a papero sa pa telanga. Pa lo mo luma. Ma lo fa dai. Pa wa le. Pa ko ya tu le sile na pa pese. E a pa le pa ko mo le yasu. Me le o se finau.
la ne ya so la ka ku sa ma no ka la ma o ame te ya pa pria le tu e lo pio le ku le tu e pa io ai molu o wa pa ma fa la le pio ya ta lo ma fa na sa ma u le aso te na ya mis pio ma mo so lo mai ya ma nu ya to e ma ne ya so to e pa kai ai Ia hoi le. Ia so ma te anga atu to sa mingo. Tu la fale nei. Le wera ngai kia longo le ngai ama ko ko pe yo pa mai mala pa no ko i tu ko nga nga se leo. Ko i tu longo le ko ko mo wa ta pa o ya. Pa o le ko pe le pa yo ka pe le ko ka la. Pa tu mangalo le pa yo ka nga mangalo tu ko ka ma. Pa mo nga ya le ko ma ta ngai na se mangu pa te ko. Ma ma au le ai ngai ai ngai ma le ma ai ngai ya le pa lo mo no. Wa ko le ma lo se ka le ngai nga so.
di. Loko kele alo loko. Boleh bang alo loko. Iya. Kan dah kan. Ini lo me foste kalau. Mau iya kamu. Solo. Ya. Manolo ska. Sai falon. Ela não é o merci masuinga le leio lo duai. Ai que falon. Nag-aberta po mamakain ng anak ko kamay mo. Why not?
Son mai. Son mai. Wow. Wala umauloy makairi umakanga ka feo kyo lolo. Ai, olha o fofi. Olha itu. Yang malu Yang aku lakukan sing.
si per Jesu maoe, au si a te oilo pele, ia fatonu pelo ala, ia fatasi per Jesu maoe, et I know your life on earth was trouble, and only you could know the pain. You weren't afraid to face the devil. You were no stranger to the rain. Glorious high on that mountain, so on
earth is done. Go to heaven and shout, love for the Father and the Son. Oh, how we cried the day you left us. We gathered round your grave to grieve. Wish I could see angels' faces when they hear your sweet voice sing. Glorious high on that mountain, sung your word on earth is done. Go to heaven and shout,
sala tulima tayo lava ai ya Yesu lo tatau tai alea ifa malusini ni osawatu leo life abava wasauni eletua moitato la nafana be a
tala mai Yesu. Wa nei o tu ma le ola. Le fatu tu mai ya ja. E o lava I nauti. Ai ola vai. Tengata ola uma e fatu tu mai ya ja. Ele oti lava e o ile fa. Me te no foi o le tu o le fa o le la. O lalo foi o ona ao le fa pa. O le li o lo mana ia. Ma lo o le tanga. Wa ese o te fefe ai. O le li o le manosi o lo wola. O te matau ea ia te ai. Ia whawhetai lava le li a wawa na whawafunga I le leo lautai. O le li o lo manosi ma lo utarita o ia. Na whaatua lo loto ia te ia. Na mauai leo le fisoswana. O le fia ai lo loto. Ma o bibi yatu ia te ia I la pesi. A wā o mātou I loa. A whaia le petia lo mātou whale a pitanga whale la langi. Ua ia te mātou le whale mai le tua. O le whale le whaia lima e whao vau le langi. Lau sunga I tai o le sauninga. Ua tō aitu ngu le sā. Nei, kala waki mapu tonga I tātou lala mai lalu. Lalu pa mōli, ia rea matoan nei. Ia, ele wale lofa, ia lau kai teu. Mai kapungo le akali nei. Ia wa inga e paki o mō. Ia o le tūpā, ia o le leina, ia o mai pāwara.
se tato tapo ya lo tato tua. Lelie wa fai oe ma mea mātou teno nofo ai I lea tūpulanga ma lea tūpulanga. A o lei whanau a mai maunga e lei whai a fo e oe le lalolangi ma le atu lau lau. O e lava o le atua e mai le vavau. E o atu lava I le whavavau. Amene. Tamalo fai lo mato o tua siri ese. Fa alua maya loa nga. Fa alua mai loa nga ile tinaya. Fa alua mai loa nga ia inga. Fa alua mai loa nga ile nei poto potonga o mato yai lo mal mal nei. A wao loa nga mato te ma fana fana ai. Mato te loto te tele ai. Mātou te mā lama lama ai. I lau whina ngalo I ai mātou o lau whanau. Ai siri siri le ta mālo whai. O le anganga mātou te vivi ai. Ma mātou I loa ai una tāpua I lau o fionga. I le anganga atoa ma le whapau I lava. Amen. Amen. Se lau fitu se fulu ma le lua. Tasi fitu lua le pese e a mata ai. Le nei sauling.
Tātou te talo. Io vole tua le tamā, me alo ma le anganga pa ia. Le tua lava mai le vavau le whavavau. Le tua le na whaia le langi ma le lalo langi. Loa fia fo i le langi ma so lava se meo le lalo langi. E au le alefa ma le omeka. Le mombua ma le mulimuli. O le amatanga ma le ngātaanga o mea uma. Ma malu ma pa ia sili sili lava oe whavavau. Whasifo ai langona o lau whanau leli eo o whia i tono lau malu. Ma mato o mai se vangavangaia leli e le tino o lau au auna leli e. Ao mato loto ia i le nei tai au. Mato mua i afe i ate oe anganga pa ia o ai whaia fua lava le nei sauninga le tāpo inga. Pe au noa ma le loto i ma le fio mai o loa nganga. Se ia whau uina ma whatu muina i mato. Le anganga i maa whanawhanai mea uma. Le anganga i whamatala loto i whasino i whailoa whaali a i mato. Lou lava whina ngalo i utu aso mai tu taimi i whapenei. Wai le ma whaia lava i se malosi i whale tangata. Se i vanga nale mana o loua nganga pa ia. Mātou whaftai ai i laua whio. Le wha moi moi lea leli i sa lafo atu i ate oe. O mātou tangata leli i ma fuafuanga le ainga. Sa tuina atu i ate oe lewa i whatanuina i lau pule. Mai lava le aso ananafi amatanga o sauninga whale ainga wo mai masani. Ai ale ne yaso i lona toi taimid fo ngai ele whawhetai wai whasopolo mai leli i le soi fua manuia au na ainga ngalua le tina ma le nofo alo leli i se o mātou whamae au mātou whaiva ma sauninga o lau au na nei au mātou whawhetai ati o e o wao loa lo whatu noa e moni ma whamaoni le lava leli i wa mātou vangvangaia le tino maliu o lau au na ele ai lava se me tasi o le langi ma le lalo langi e whatea tea e se ina i mātou. Ai le lofa tu no laua fio. E o lava le maliu ma le hoti. E o i lava le mawhitanga le tino wa motu sia. Ai le ave se ai le lofa tu no laua fio. Whawhitai tele lo mātou ali i. Whawhitai loa lofa i le tina ma le nofo alo. Whawhitai o oe ma whanawhana ai. O oe na wheta lai. O tinga ma mawhatianga e amatu i ate oe. E tau ave oe lo matoli i whaola. A wai le ma whaia lava i pelenga. Ma le malosi whale tangata. A o oe ma mala wambo. Mātou te tau ave ina i tuaso mai tu taimi i whapenei. Whawhetai le la mawhtanga ma lau au na lea. Le tamao le ainga. O le sa whaimawa ainga le tina ma le nofo i alo. Sa e whapa ia mai whamanuia, leo wa iai le no whaalo po le whanau. Lea whai wa whaia lava lau pule lea ia se tu matite leli i whawhetai le mea lofa tangata nei au maia mofi a vae ma le no whaialo. E a sao ma le whaletua ma le paia ainga, ainga ngalua lea tua, whawhetai lau mea lofa tangata mo lau au na ma le whaletua. Le nei tua le ngaluenga sa au na mangalue mo lo fina ngalo mau le ola e o mapu atu i ate oe leli i le folaunga wa oe lava na e mai oe to e watu i a whamanuina lo suafa lo mātou tama e le mawhai lava o mātou tangata le tino nei au noa maleanganga o lau a fio leli i e mātou te la lafo atu i ate oe toi sauninga o lau au na leli e anga le lei au wale upu fola fola. O le fi au sili lea wa mātou whaalongo i mori mau o lau au na nei a poleti. Lau leli e suafa wai whamanuia ai. Mātou whaalongo i tala le lei o lona soifua. Le ai lava se vai panoa lei o iai au nanga maleanga le lei o le uso lea. Le tua ia whai lea ma whi au e whapenona whafangu ia i mātou. E a o ina i mātou.
Se mea lele wa fai hau tangata o lawa fionga pa ia e vivi I fai loto o whapenao na whalongolongo ma mata ia. Ia fai ma whamonianga le soifua tasi le nei nu o le ainga ma le kalesia le atua fai ma whamonianga I o mātou tangata. E a I mātou o ola pea. E foi lo mātou tu taimi ma le tuaso. O le ala wa umana tosi lau te ina soifua ma le ola le tangata mātou te uia tuai o le oti leli ie. Yo o mai foi lo mātou taimi wa umana tāpena ina. Fai vai o na tutofi. Ia fio anga malala fanga I so se mea. Tau asu le upu vai o le ola. O le tala le leina e tutofi ai. Leli ia tuina atu ia te oele nei tai au. Fe au fola le ngata wana nafi. O le tai au o le nei fo I tula. Ma nava mai oe o le iai le ola. Awa mātou tali tonu ma le whatua tua. Ia wa fionga pa ia. E moni au feta lai. Ai oina mātou oti. Ai ola lava. Le atua whamanuia I lau au na li fola ino lau. Lau whau unga mana. Mātou whaalongo ai leli ie. Taula ma taula I ai la mātou wawai o le napi a whaleanganga mo mātou tangata. Waina e uina mātou wola I le lalolangi. Le whai mo I mātou le lalolangi. Laua fionga pa ia o so le langi I mātou. A mātou talitonu. Whai alava lo lava whina ngalu. Leli ie whamanuia oe leli ie. Sao ma le whaletua. Pa ia le ainga sa so soli ma whioi. Toi fuafuanga o leni aso. Ufi mai lo mamalu, ufi mai lo walo fatunoa. Malu tia mea uma. Leli ia iai umale manuia e mawalunga I le vi inga o lau a fio. Talo fo I lau mawhanwhananga I fia wae. Male no fualo. Mai wana o oe ai mawhanwhananga. Tai me tuina tuai le tino. O le sa pele ia te ia. Male no fo ialo. Ta ape tangata leli ia o taimi pito sili ia. Whainga tā I le teo whine e maisele no fo ialo. Lou anganga pa I o le nā tula tua leo lau a fio e fio I so se mea. Pa I atu, pa ifo, pa I ane. Pa mawhanwhanaina le tina ma le nofo alo whanono. Moni awa fionga pa ia I le whawawau ai o na matou whanonoa. A inga ngalua, tina uso matua whawhine mai salawhai. Loto teleina lele ie. Ia veo se fe au fola lene yaso fe au tala lele fai mau matou oso sili. Ta pena lo matou lo mana I lele ie. Tai me yo o mai ai lau wala au. O lo fina ngalo ia matou iai le ola e whawawau. Wana wina mai Yesu Keriso lo alu pele. E na ia whaola ina le lalo lang. E whatua tua I ancho oe lele ie. Fai le ola e whawawau mo ilato. Whamanuia I toi taimi ma toi sauninga o lene yaso. Manuia mātua re whale. Pai o le kalesia leli ie. Topo pe maola leli ie le loto e whatua tua lo tele lau auna. Aua o wha ia fo I se na whapenao na to o iai. Whamanuia I la ua maringaluenga. Manuia se o mātonu manuia ai ngalua uo ma e masani lona ai nga whai ngaluenga fo o mātou mafuta. Whamanuia I auso manai tua whawhine. So lava se tasi lene yaso leli ie. O manuia lava I fe au foreina. Fai le maoso taua mo I mātou. Leli ie whamono mo le whamangalo I mātou. Loa lo fatuno le alea tua tamale alo mare ngang pa ia. Whamangalo whamamai I mātou. Soa whamanu malo o Yesu Keriso leli I male whaola wa mātou talo ai. Amen. Ia pa ia lo swafa. Ita wino a fiong pa ia le tua mo tātou le ni tai au. Ma wale tusi mua ma le tusi al whenga inga tuai. I saia I lona mata upu e wha se fulu ma le iwa. Wha se fulu ma le iwa.
te Isaia o te whaitawina mai le whai upu e se fulu ma le 5, ma le whai upu e se fulu ma le 6. E ngalo ea i le whawhine lana tama o susu. Nā te lea lofa i le tama alona lava manawa. Ai lava e ngalo i a te i lātou. Ai le ngalo lava oe i a te a. Whauta, wa utaia lo whatusa i o walofi 5. E tu mau o pā i o luma. Tusi lona lua, tusi mai le whengai ngā fau. Maua mai lea i le tusi o whaalinga. Whaalinga e lona mata upu e lua se fulu maritasi. O te whaitawina le fuai upu e tolu. O le fuai upu e wha, ma le fuai upu e fitu. Na o whaalongo fo i le leo tele mai le langi. Ua whapea mai, whaauta. Ua whaatasi matangata le whale wheta whai o le atua. E mau fo i o ia mai lātou. E whai fo i lātou mona nu. E ia te i lātou le atua lava. O lo lātou atua ia. E solo ia e sea fo i e le atua lo i mata uma i o lātou mata. E le ai fo i se toyoti. Po se whanoa noa. Po se awe. E le ai fo i se toi popua ngā. Wau o mawai atu mea mua mua. O le manu malo e maua e ia mea uma. E whai fo iau mo nātua. E whai fo o ia mo watali. Tātou te talo lava i le anganga o le li e whamarino, whamala malama i o tō whina ngalo, mo tātou loto. Ia le atoa toa. Ma le moni o upu ana whionga pa ia. Ia mai atu maupe ia te ia lona lava vinga. Nei se ia o le whaavavau lava. Awa noa tāua fo ia whaatalo whaatuai le pa ia o le manu, pa ia whaale tala le lei, pa ia whaale malo, pa ia whaale kampani, ia e mai se fo i o a inga, wo mai au mea mai, ia ua mawhai fo i o na tātou poto ma whaatas, ia wale mori mauina, ia o toi sau ninga o lana au auna, le tō whā ia mō sololo po le whetalenga ia misa, po leki tō ngā ngai suitulanga. Ia o le awanoa le nei, ia tu ina atuai, ia mō a tātou mō li mau, filifilia foi, ia o le nei tae au ma le nei aso ma le wha aloalo wha fitai. O whakose ia mai lunga i. Ai lo tingine no mako ko tu mo lo wai. Galam pa manu ko. Ma pe isi mo li mo fo mai tu. E mo lo. Mau muna tari. La lua tu fatasia mea feololo, mea lelei, mea lelei, ma mea msilisile na lelei.
O upu e masani ai a inga nuu ma mafutanga pe a wha ia se pou. Pe a pa u se la au. Sa wha moe moe ai se a inga ma se mafutanga e malu ai. Talo whai. Ua pa u le la au sao whanga iai manuni. Ua pa u le toa. Sa asu asu mai. Ma tafu tafu afi. Wale a inga. Wale tala lelei. Wa ngā luenga. E le iai lama so wha moe moe, ma so manatu. O se teimi lea. Se teimi lea e malanga ai. Tasi longa ingoa e lau iloa ai, tono le mātou a inga. E o ai le ingoa lea po leki anga o le alu e lang whalewhai ngā luenga, o kere lo o le ingoa lea o tasi o po leki. Desi lea o na ingoa. A o le ingoa e tau wala aua o tasi. O le amatanga o le mafutanga a le whanau nei. E le se mafutanga whaingo fie. Ingta ia. Mai whaingo fie la o tala whapea. Whakua o ma aisia ka li. Ua kalakama. Whakua o ma aisia ka li. Ua whaikama leanga. Whakua o ma aisia ka li. Ua lofa whapiko. E le aia masesi ka ngaka e pele ia tasi. E ese mai longa ko olua. Ai maisi alanga whanga. O le kele fo i o kaimi e kaua i misa ai malau whanga o kengi. E misa o ka maiki. I se whai aku lau kala. O le amio tasi ere i mamau akua. A malama le kaya, e mua ausu kasi e whaakau mai ia mea ai alanga whangau. Nga whaakanga pepa lea. Nga saurola ia piki uma mai a mai kuur whalea. Nga e kufa ia i pepa. Mea ai ia ka maiki ia. O isi whangau, e le ai ma se mea vea ia. Ioi. Nga ai aleanga o langa whangau. Ai maka ia whangau. A isi uso fia wa. O foi le sa vai ko aonga isa vai. E vili mai fia vai makarango. E kolea. Aku soli. Vai mai fia vai. Soli. Fa ko au va ai se kangaka u ese. Ya. Mea ai al fa ngau kasi ngasau mai. Sa wa kufa. A ai ya le ola ko ai maka uma fa ngau o ngau so mo ku fa fi. A uma wo. Wa kofu ka mai ki lea ainga. O nga koe ave lea koe kau. Le ako. E le ma whaianga a wakua se me aima. Le winga lea. E whai mai la a matala no la malau whana. O whai le e. Whakuke i loa le mele ku. Kuke malama lama i leo langa o tasi. Le ka uanga. Nga wae longa anti. Ave i vai basi. Se furu kolu e onga kausau. O manku a mabe lo wa fingere nga vavae. Eriki nga o fao. Nga vele o le bi. Wa kukusa le ya le fainka. Kusa le fainka o kasi. Malo wa fingere le sai o le bi sale mo. E ale ai o le ai o le afimu.
Le ala o kau fe ololo ngei. Inga ua koe foi mai. Alu au skaria. Wala kuloe kere kupe au skaria. Le ala ule koe ai u. Ai koe foi lau kalangoa ia tas. Moa kau le. Le a maingo le piki apu la po alele. Le hai laks la po alele. Makua i o mimika. Ngau sawa fola i luma i. Kako ainga. Kai hao ka ngu umar kako piki apu. O le piki apu le la mai. O le piki apu le kako ainga. Fe au mar kako ainga ma le loku. Fai mar piki apu le. Ianga whape ngai lava le anga wha. Lea wo ngenga saungi la alu. Ai alu koe a mai lesi piki apu. Ai a mai piki apu le wa mai nge. Fai mai le kala la ufoi fe au ngau ki e ka avale. Sole. Kei loa oe sao. O fiu e alu ka avale lungo enga ke lo wha longo kua. Ele mar sao sao ka avale. O lai kupu ar sao sao ka avale. Aku ia langa e fai sila po o le afior ka avale. Ale ala wa alo e mai lang ka avale. Nga saule aku. Ai ia momoku i ngala ngā vaenga. Toi foi mai sa whamatalanga i atas. O le fianga sili ai lo loko le iei kai miningei inga ua malanga neitas. E malanga tas. A ua wha mau wha i longa ina i lo loto suinga le lei o lona o langa. Lau whaftaina i le atua. Mele ka ole manawa mane mu. Se hale o langa o tasi nga sau maia. E anga maua foi mori mau. O le family service. O le fia ia. O le akari ngei le ava malos. A ho foi kai me. E o mai e o nga uso i kai. E lako ke kalakala ngoa ma ingu lako whang. Ai ngā makalo ngā alu ma whaim pisa o kai. O whaku wasanga ko i ngua se pia i. Sa. Mai e o mai le kai mininge. E le i koe i ngua se pia i kai. E le i koe pai foi kasi i se pia. I ngā ua whai ei lau kala. Koe pau a ngā lo vai inga ngai. Tia ia ngā mea. Tia ia ngā mea. Mea lalangi. Sau e ali le. O le amakanga le ole. O le kauku unga olonga mawhau kong. O mea whai o lok. Whai luam ka whai. Ngau wha ea mua anam ka whai. Ai alu alo whai kia whia vai. Lara mea wale ai whai e luam ka whai. Ai whai mai whia vai. Whai mai kasi e le lavar kupe whai e. Ia ngalu ai ale whapenga. Alu alu lor, kau sanga len kengi, ngau whaku loa, kou loa. Koe whaidolo lum ka whan. Whaidolo leo ua. Wale aisi ka ngaka or ka koro. Se le finga ngalo le akua, le kele po, le kiki po, le teololo. Ae finga ngalo le akua, so i fua maola au aunga. Kuulo e mara whamau. Ae wa aile iai, peke makiva. E o auli. Lea laua whai e le mea lea o le whai e au sia mea o ia so sao mako whaapusa. Ea ka whaalongo mai i luma le whale. Ia ua vau aku ve singa a kasima ma le au ka mai kai. Ai maa fua ai ka mai. Ia ai o se mea whaakau maalava. E maa fua ai le ve singa. Amerika la fia vai aqui. E lo o e ia kanga ka ngi was. Ule ika le anga ia. Ika vave. Faku vai la le ika la ka masa makanga ya rusolo muri ai sa vai. Le a fai ko inga ika nga.
Ai la le mea sa kupu I o le mako o sa fai o le mako a inga sa fai I sala. Sa wale si ka vale le si awari o nganga. So al ka vale sa I lumo le mako fale. Ka vale a le akari. Mako amalepe. Alu aku loa ia lo wakari ile le o ki vengi. E fai aku la wari ile o mari ka vale. Au vai aku. Wale lea mai kua ki vengi watu ile onga. O le mea lai fai la ukala. O ke makua ia o le lo ala kai minga o kua ia kasi. Nga uma koe whaale leile misa ka ape a lea kau whaake ile o ngā le kumanga e kasi nga kumai. Arka ngaka o le makua I makua. O le winga ngā lau whamakalanga. E le se kangaka fo ile le e ngofo I lalo mafau pe ao kai me ika. Kele fo yo kai mi masalo pe whaalua. Nga sava vali ai lava le awala ia. Kasi mi fia vai. I lau whai unga whai. E leo kau e misa. Ai o whai aku ia fia vai, vai mai fia vai. O le ka ngakara ngā le makua ika le anga, ika vai. Aku oi o le whainga la ngā lua ai ngā le awhai. E ngā koe kupu ale, mea ngā le. E au whakuloa, oso I lau piki up. Ka penga uma e au mea, le au walalale, adoa. Koru aso. Au whaalongo le kala, le ua, o fia harua mi fia vae, le mea lau harua ia. Fia vae, a e fia haru le mea lai haru e loko orua, aruaku ai maoe. O le mea leo ke whaia. O se le songa o ngā, e ke maua le mapusanga. Ai a whaia ke re whaalongo mai. E alongo wingara. O le fia pangi a oe, kasi pangi oe. Ia. Masalo oe. Pe anga o whai ako le. Iu whakarikaringi mo ni mau kulai mai. E leises. Au ke loa ala o le mori mau ale kasi o le fiafir ngei. Ko aku le kako ka ape. Kako oi kai ia. Kako ingu mai e ima kako ka ape ai. O le sota inga. A inga umo kasi fafu. Mai Samoa. Masa vai o kasi. O le soka inga o longa ainga I savai. Ionga ainga uporu o kasi. O le soka inga o mako ainga. Ngoa saunga I kasi ni mako ainga. Sale mua. Salang o kasi. Ai ese mea e mo o mia e o mako a inga I fafu. Mare paua leo le mea. Nga paua leo le ingoa e kau ia. Ma ai kasi. Ku ia le mea nga. A iai foi se kai me fau malanga mai ai. Uso ma ko whawhinge ma whangau ma a inga. Mai a kungu I fafo e o mainge. O kasi ai fafu soka. Ma ainge ka vale. Ia ele ngaka inga maua ka vale. Ia e kolo a kasi a kapelu saupa u. E esele. Whangalong kao. O le akari. Kiri. Ia le wat. Ia wale longi po fere mea ole. Le akua ia di fai fe au. Di kausi mkanga ruenga ma le fare kua. Ia ma. Kasi ele ilo se ma. Ele ai maso umala malama, maso mako uloa. A mea o se ma ile alu inge kasi. Ia imse mea. Ai. Pawale o kala leo ke fai ar kaimi inge. O le kako fale mai vai aku a ia soifua o e o lo au ngai.
O le whai mai whasio ka ngakaraka ku whare mai na ua i kaimi. O le āsinga ka mai mea e a vaku aise ka ngaka. E paru a koso le ICU. Nganga uma le ICU. Ki e lo le e. O le aise mapusanga. O ke la ngonga fo ia o le wha moe leo o le mai o kasi. A su e le lei longa li poki o longa kaokonga. O ke la ngonga o le ke lei o le awhainga e whalma. Dea la se i kau whai aku ngeli mea se i maea. Ia o ngā li liu aku lole ia. Se i whaise ngā ruenga i le mele inga nge i kupu kele. Nge i kupu kele. O lunga o ngā ruenga. O whai aku i lau wakari. Sorry. O ke whai aku o kai me ke maanga vai. O ke whai aku lau kala. O le umi o lau ngā ruenga. A o le leanga i o lau kokongi sorry. Paku vai. O le whainga o le meranga. Whao i supervisor ma pule. O kasi sa whainga luenga mo le Transam. A pea malanga o nganga sa whai Transam. Ai ngālanga lo se kasi ma le Transam. Wa ngalo e kia upenga po e kasi le si supervisor o le whawhingi. O le mea ea nga ke e tasiranga upu. Fa malolo mai lo. E saula au fa kelo. Oso, kau. O ke le manga o ila nga luenga nga au ke manga. Ia fa manga lo inga o ele ki nga nga e oso ai. O la ko fa singo mai ke au fi fa ko ila le makua ke le finge le nga e. Nga oso fa i. Ili fa pe nga le finge nga luenga. Anga malu, tau nga fau, mo malo. Ia fa ko ke manga o ai ke ko fo ia nga luenga le. Ia peita iani. Ia ngā ruawa wa wawenga maua lo ngā wangoa i le esko. Ia ngā le koe fo i lole i o le Transam. O le ngā ruenga la kasi i le Transam. Ua makua i kukusa le malong kula i mai i le esko moto. E usu kasi alu ese marifale e le kai mara malama. Ai koe fo i mai kasi. Ua leva le po. La le mea li ke kuwai mai ai ali. Se vai kai me manga vai ngā ruenga o le afo le wha. A se vai kai me ke kau ngu mai ai. Ke ale lua. Ke ale kor. Mai langa e uma o. O koe alu e mamoli le ofa. Pa koe vai. Ua leva kaunga e kalu sanga. Se si i kanga o loko kong. Fusuri ki i kanga o loko kong. A lewa penga o loko wat. Ia. Lewa mai. Nga mai loa, whakoe vai la o mea, whakoe au. Kalo sanga se si kanga o loko kongu. Ele a maia lo sau kia ranga. E fongo o ngase. O le si foi mahenga o ke ofo ai. O ki o le whai ngā ruenga. E sau uma makasi. A o le mamao le mea le usu o kuai. Ola. Pakoe le aia se si api e ku waiki. Ia longa winga. E ke vā veala ia so uma. Onga o ki inga. Ia whai, vai ala o ki ke o maua. Ole, ia, ne umi sau tala. Ale la wha pupo. O se atari i loko alofa. Po le ale leva o se seminganga, ngā luai, kasi. Ai mau ai se ipu mea ai. A whai ako a saua ke ale kolu le vawe au. E saua ma le mea ai leanga, ngā mau le seminganga. E le ngata fo ele ngā. E saua marakaika.
Ngā luenga whaatau si matua. Lea ngai le lau mau. Ao hoi ngā alu kalangoa mai e kia ua iei niso leo whai ngā luenga ua wha malolo o ke kalangoa ai ai. Whai oe mapulu vanga. Whai oe mapulu vanga o tangata whai ngā luenga. Ia tua masuru ia ke oe. Ai leo lukau makanga kanga mai ole. O le wha malolo onga o se kangaka o lau wha whai ngā luenga. Ai makua wha ma maso iei lau wha malolo ngā. Ia malolo. Se kai kai. Se kai kai kau sa fia. E la ngonga e langa o whai ngā luenga le mawhangawhanga. Ia wale ai ngese me koe suru iai. Ia au mau ka vale pea or kai mereanga. E ofo iai i lau whai ngā luenga i whai au. Kalangoa mai se mea o ke whai ai ai o e wa ai kasi. O e wa ai kasi. O le fia kama mau kupe ia le makiva ia o ke le loka. Ai lo le iai ka pepe. E me renga o whalongo e. Kama ia a kalangoa mai. E kalangoa mai a ele milionga lai kongo le akau. Ai ku waku le wallet everyday life. E le a kose se furu ka la le mea lai. E ilona winga e nau malo. Kai mia ua malo ala ngase o le atali nei. Fai me langa kala e kia. Lio ka mau ke fia o malau whangau. Sa vai. Yo yasiro ki ngā mal mako ainga. Mau ke ea. Ia o ainga ke kali, ale aku ainga mea, aloka ke kikiro aku. O le whaingaringe. Whakasi. E ke le alu ma fōringa ngai. Sa vai. E ke le o sa vai. Ia o whai aku ai whi ngau mai a. Ma whiriki lore lo mafofau. O whai aku le maku ai ngā masalo wala ngonga e kasi. Longko e kaimi. Masalo wala ngonga e kasi. O longa mai lea. Paua la ngare me o ke kali ai la waru sa vai. Ia whai. Ua e la ngonga le mea ngā. Ngā olo lea. Ia vai leo kunga ngai sa vai ele i o ai le whale. Ngā kua ka milo ai whale mai. Whio ai solo e sue se o ke senge. Maua o ke senge ele lava. O isi se ia o ai ngau. O i kua sivi. Whako a maua i lole ole. O le masingi ngai e ke le longa o ke sene. E le malolo. O sia o lo makua. Kaimi uma. E pō a se aso, la e fiso o kai a fia vai. Pō wā mai. Pō wā mai. Pō wā mai. Ngā le ngofu ka kāloa. Maku waku i lea kua le mai o lea kari. Ia ngā olole le whai mai le lao mai, e o mai la. Ma ai ia le fō mai, ngā le kasi ia le fō mai, ma whai ngā whai ia le scan o le whaka. Le ima kōku. Kusala e o mai le aso whalai le. Ai whako a maua le awa ngoa le fō mai le aso lua o le vai aso. O lumanga. O mai a mai sa vai.
O mai au aku i kai. Nā mea waru o mai. Ai whai mai fia vai. O fia o mai ai. Ea, o fia o mai alonga whale o. Ia au kilo kunga. Ele umi se kaimi e kakaunga ngofo ai ili whare. Ia o whai aku loa mala ukala. Ka penga. O ile pokasi. O ile pokasi vai se masingi. O ngā ka penga lo lea olo i pokasi. Ngā kau ngua kwa i pokasi. A ranger pokasi male ambulance. Koe o e roia pia. Lewa koe o ia pia. Ai le i maule le ialo fi vai le meanga o mai. O mai e. Mo le mau mo le atali. Nea lau te silo ai ile ia tanga loa fia vai. Ma le whanau. Fōlinga mai lau vama ai ile toa lua o tasi. E lema fai lava ona toe wha malua ina, lona mawhau. A leo waru. Leo waru tas. A ola ngona o na mawhtanga iaso whai pēa, usuaku o mai, ke ale, ku ngewa o le pō, la e whioa, se i longa e umanga mo mori roa, ka au mai, ka mangaba mai mi whia vāle whane. Ia le laua umanga ufolofola kua i le aonga le fia mara malama. Lako pede skenge male keu kupe o e sua skopule e le koe aluaku fia va. Le aise isi laki koe o aku, usu aku ngaruenga. O le matou ainga. Ele se ainga ko akele. Ele o se ainga fo e mauangi mea. Ai o lau kala. E alu ngei ia kasi. Wai loa le ia kasi. Le maa ngai o le wha maongi. Kau kuore a kua. Le fo ia ka ua e isi. O langa au whainga luenga anga. That's all family service. O longa le langonga. O longa le winga. Le kangaka e kaukala mai le leise mea. Ai wha moe ia uma e ua eise mea. Ia ina nei umi sau tala. A lela kau whai ula umulma. E ui anga uloe le sisiku se mulma ko so mai. Ale a whai ula umulma. Pa ia leo whainga luenga. Mau tō wharitua. Mese foi le tātou nu. Mangalo si o watali. Ya o ye song se tato mafta. No kilo ia kasi o fa longo lo. Kalo fa o le ko ye se isi ko e. Va venga mako o ya pia. Va venga mako o ku i po kasi ya onga. Yo le sile me. Le sile me o ke hika ya. E alu su e mai se ku pe u ko ka val. Fa a fe me a ve pasa se o. O ka meki makanga e o kawan. Uno ke fua.
alonga le winga. Aku ia la e oso a e fia kama ngai le se me uku e lau kawa. Eo. A pe ano whea to lona le winga. Ai vor kanga ka e le me manga o alu ei. Ai whai a kosi ave ia se le me la manga o. E alu wa e ku ama ko whea o whai alu kasi ave. A o lau o le au te tele le na o lau moli maule nei le ngei akari. E le o suinga le lei ia nga sauma ia. Le ai. E o fo isi o nga uso. Ua va ai suinga le lewa iei le o langa o kasi. Ua kau muri ai. Ele se wali au mai ai kai ia i mako fale. Au mai a kasi. I le koi fio. Peila o tua lai kai el kai minge. Nga sawa tua o masalo po wa savali ngei le 5 masinga. Ia le mea ale. E ika kere kasi ai ka umeua wa ingu se pia. E ngale pawanga le palu kako pero avanga. Nga ingwa le ku sape ke ingwa umar pero avanga. Le ai maso wika pe e saumele o nga ava. Ai o nga mai lo le taula. Ia. Anga le vabe fo inga o mai le umukuka e. Laka mai ngeia ala awama. Mau ki ngoa e vakuri sa uninga. E mau ki ngoa e sasa e kasi suoia si o wakari ilai kai. O ka kai fa pengalo nga winga e ika vabe. Ola upu sa fai la ufanga. A fa longolongo ma olako kai kolua. O ke le mangao e au wala mai. I se ko a lua o se si oko, se ka ngaka e ma lepe eru kou wa. Se ka ngaka kou ke whea i ngai mwhe ka wa iai. Ke li mangao ai. A kupu lasa me hapenga, ka le paua lele le meo ke whaasi ngoa i. Le mea ngai ese ai lava ia. Ia le sila fo i male mai kau. Ale maa koungu. I le whinga o lau whangau lea. E fo yonga ele mori mau ele si yonga ansi nga ngafi. Wa sa wa kungu ngofo i oi moka. Mamau le ala. Ha. Mamau le ala. Le nei malanga e whainga ta. Uso e a whawai mai. Wa le awa. Ai tau solo muri. Ia whawau matoturi. Vai se satala. Mamau yo le ala le ka ke o. Mamau ya. Ke le ka nguku omo. Le maa kala ma le maa kui. A e manu malo o Yesu e apa mai. Matai tai ai kuacha tali suai nana la o ai. Lea konguanga le waru elo. Lea wa tai e lea tua la ke karisua i langa la ai. Ma ngai ai o ngakala.
Ma ngai ia o ngā mōri mau. Walangi wha pese e sa whela tai le mafutanga. E tai o e le atua. Ke loa kāri sua whakas. I lana la ai. Ina ua malie. Ina ua malie. Inu malie. I lau tautua. Tautua matavela. O ke whaafekai ei lawai. E mako whaife au. Tausim tanga ruenga. E se le leo kele. E se le leo kele. Tasi la lea tangata lewa na maua le leo tele. O fe au le tala le leie moli le tele o aso sa. A wā ana whaataringa turi ma lela ngona. E alu tasi, e le aise swinga le lei o lafo ia. Ia leo walu. A lea la sa ngai a fia vai. Toe sanga o ao, ma toe sanga ti mata, ma toe sanga wha manatu, ilana wha nau. Ia lai. Ai le lope pe wha makala aku iai, ai su e aku langa au la poa lea. Wa sa vari le awar. Ia le wat. Aku sir-sir magfarsa. Le sa ungi di fingon magfarsa. Ya ai o lima kau o lima ngavali o le vai kau ma le vai ngavali. Ma le uru ako le wat. Ai kalo sia ia paul solea. Ai manatua matou e kapelu, malanga au whainga ruenga, pe amako waku. Amako waku le asko. Awa e lei lore kai me ngalo ai kulanga vai. O tasi. Malanga kau kua i kongo le asko. O i ngala o kei loai, wha maongi, male mongi, sa nguanga, alanga whare whainga ruenga. Umar kausanga, alu koru kausanga, ke laku alae, hei hai mai a. Ai mauara le meora kui aku le foi koanga ka kala ako ka pungi mai. Ya o ngala ka ke loa. E pesto le awali. Ya. Ai wala vale mo mau. Ai o ke fai aku e le kai umana mo ma. Melenga o muso ke mo mau ngafi. Wai mau ki ngoa e po le foi ngafi e le I umana mo ma. A wo fa pe ola a fa ko muri ola la muri mau monge ya ai lo fangia ele atua lolo bisa tasi oleki ale kala fa kia ese mua, whawhetai lo sta. Whawhetai lo whalongo. Lau pule lea. Whawhetai lo tausi matua. Whawhetai lo tausi whaiwhi au. Ei lo alofai. O whainga ruenga. E o lo pole li le ua vidi mai. Karia ele ke fonga le nga o kasi. Ole fai tau whaangalo ngata ia I nia tali. Ole ko isi kangaka e.
Koe ngā lua e whetaura inga wala. O le ale kele o mea whai. Ale mākou a inga. E iei loa kasi. Mā uma. Mā uma. E mi mika vo ia lau whai wheau. O sionga karile. Ai le fa piko au ngafa foi langa kau kua. Nga o langa fai fea. Fai fea uma. Karusia. Ia la ikikir kau kua lolo. Ia mu keler kau kua ngisi kupu langa o ngungi. Mo le au whai ngā luenga, mo a inga, mo ngu. Ai meise fe au mana ngā luenga le atu. Ia o kou wha mawhana whana ane ia tangaloa fi awai. Maua fo ilonga malosi whale ngang. E mawhai ei ona ia wha ngaloina lona to lua. Wa ole mea le whainka ia fia vai ole mea lea. E poa le aso. Lai whapsanga ia. Usulu vaveao. O mai o leva le po. Usulu vaveao. O mai o leva le po. Ela ese aí ia mo meu tinama mo meu tama ia la u fam talanga mur o ainga o tasi tinao tasi tua fafine o tasi o uso o tasi. Ele vai pea o ki kasinga masofa ai leo tātou mawhutanga. Mea ia laulangi o mea laulangi. Ole avea mea laulangi. E ui filia ai ia langona o mawhutanga. O lewa na tātou mawhutai. Asiasi mai, asiasi atu, asiasi ane. Ona moni lea, e le o oki kasi. Maua le mea nao le fe asiasi ai. E le ai, e le o alo le malanga, tasi. Le i alo moku. Le ai nei. O la mātou mō le maulea. Ia whamanuia tele le atua. Ma ia ielo na file e mū. O la ua lea ka kalo i le akaringei. Ia koe kupu mai siska ngaka peo. Peo tasi. Koe kupu mai siska ngaka. Ka ngaka e kua iei le ufai ngā luenga. Kua iei a inga. Kua iei ngu. Kua iei ngā luenga. Le malo company. Ia langa leua o vai ako saukim. Ia inga ki o kako leo e kai. Ale a wha ngaka i lau mōli mau. A lau karasawa. E le i kai umala o mōli mau. Le mea kau mōli mau leo kei ai. E le ka alo aia. Sawe a kama ia kia une mea leo le. Mōli mau leo kei ai. Ia. Ia alu le li leo tas. U mau per kako mafutanga le lei. Alaku voi wai masangi ang alaku tasi ya sabe tamai. E mai se ako me mak. Mai se au fa. Lo alu kas ia kalia mai au pe urok. Ya
mai spate vi ai le tua. After tele ai te tai mo le avanoa. Wa o miri pa. O lo tama po leki. O lo tina fia vai. O te matua. Ia mātou tua tot. Ted. Ai dai mo mea o mare mea mo mātou. Manu iara warau. Yesu afa man malo tātou wali o Yesu ke riso. E o whaalofa ma whātālofa atu ai. I le taitai o le sauninga. Pa ia i whawhenga inga taulangi o nu nei. Pa ia o le au whainga luenga. A le ali lea ta oto mai. E mai se o le nei au fia o mawhai ona poto mai. E mōli mawina. Ona toi aso I lunga o le whonga ele. I nei te iwa le sila fia nisi o au fia vae. Sao le tua po leki mo sololo misa tō ngā e sui tūlanga. O le toa lua wha ipo. O le ali lea ta oto atu. Na mawha ipo le aso sifulu tolu o aperile le lua afe sifulu tasi. E a toa nei a aperila. Se fulu tolu. I le tausanga le nei le se fulu lima o tausanga le mamafutanga. O faisi umi. O te leilo e whape o le tinga o le tui o le oti. E o te whawhitai le atua. O wala au I le sa pele I lo lotu. O mawhai o na sui sa o whautua. Sa o tua lalo. A o lango fo. I lana pito la au wha tamai to tono na maa ua a inga. E toa whale ma whanau. E na o tama lava. Ua maliu le ulu matua. Toi ai le toa tolu lea sa whawhai atu I luma nei. A mu ia le nei tangata. Ua tele a upu I manu. E la ititi ai upu I malo. O te masalo o le se fulu o lau pepa o lau mori mau. Ia nā luatu umai I toi ina lea. O le amatanga le mamafutanga. Nian tau whaafonga I ta mahale. E le I whaingo fie. E le I whaingo fie le amatanga le mamafutanga. Whaatasi whaalua whaatolu no whaasawali le awalau te le I fo. Ai sea. Nea ngau lau tautonga na whai le atua. E mate te ai le oti. O lau nau ta inga. Ia suia le o langa o le ni tangata ia tea. E mai se o le upu o le toi ina le. O le ala le o lo mimita. O te tangi o no lo misi o le mamafutanga. O ka so misi o le mamafutanga ma lo tolu. Ai oli lo to mo fia. A wala wai a au o le atua. E wala au le atua.
Ia tasi, po leki. Ua ile taimi o lona lelei. Pei o no tau whaafofonga i le tele o moni mau o mawai atu. O se tangata e loto alofa. E fi nau. I le manao a heto i lalo. E ese fo i le tu ai ngā mimita. Nela fo i le nā. Na whailo ale le mapiki apu le single cap le na iei mua mua. E feo lolo mai mawhauwhaunga o fia mei o mawhauwhaunga sa iei nā taimi. To e o mai ina ua whaile ma tapo cap. Ia wai lalo mai la ia fia mei i lau wawa inga. O nola fi nau an ni tangata. A wase manuia. Mone maa inga e mai se al whanau nei. Pe on tau whaafonga le mone maua tama. Wa uma uso. E o ai lo tuangane. O wha misa i ele nei tangata. Ona o lau whanau. Ti ngana o iloa. O lai sa o uso. O te oso a whaile maa au malo tu alua. Na ona uma wa umana whalele. O wha sanga mai lo. Whai mane maa misa. O lana fatu atua leo lana whanau. Leo wa adu. Ao le te le i o ana plan sa fuafua mo le nei tausanga. E whai mo lana whanau. O te masalo fo ia le umi se moli mau. A wai fiu e moli mau le nei tangata. I o la walu mali fia fia ilu ngai le langi. Ao lo tātou wha pia pia atua ilano nei. Le pa ia le fia ile nei vaenga le fiafi. Le ase se o le nei tangata ile tau mafutanga. Ia wana o le atua lava e mangalo ai. Pafitai fo ile tau alolofa. Pafitai fo ile tau faiuso. Faituangane. A o iai mafati ango le tino se ia o lava ina wala au iai le atua. Ngā le whainga tau le wawa ai atu. Whea ngai matinga. E lima whai o na mātau a moina. Leo wa wala au ele atua ma wha amana waina o ia. A lo whape nā lava o na ngalue. Au na matau tua. I tono na mātau a inga nuu ai maisio le kalesia. O toi upu muli muli. Han. Te mana tua. Lo watali ila ititi le sa wha ia tulu mai o falfasa. E whaalongo mai lo falfasa o wala au ilo tolua. Han. Mai a osoa o hani. Le wa e alu e tu lau whanau. Ta pena mai so la tonu fuang. I le langi ma le wala e whaava. E le mawhai o na ngalo oi. E le mawhai o na ngalo oi lo loto. E sa ua i o talinga. Tala isi o tangata. Whai mai. Te le tai. Alu lau whaalua. O lea so lulu lea na wala awai. Lea tua ia pole. Ia so lua o Januari. E le i po lea so lulu. Le ma te sau whailu mo matou whale mo matua mo uso mo matou aini. Anai ma te whafisa ngai malo watali ila ititi ane nei o whalfasa. Wa ute ia lau te sau whai. Tongi mai le. E tala lo watali ia tea. Mam, e toi whaisau toa lua. Wa te i umal matou ainga. E tu lo watali i matua malo watali ilo na lua o lawala i loa me. Ai oso mai ale tala. Alta mai titi la ititi. Mam, e toi whaisau toa lua. Ia na,
Na o dad Wa lava lea moa. I lei tai foi se au whanau. Ia manuia lo malang. Mawasa o nofo anga mau i le lang. Ma ia lo fangia ele atua. Lo mato nofo atua. Mato ta pena atua i foi. A wale anga ia tu ile nofo anga wa e au mawai. Ona o Yesu. Amen. E whai watu la o mori mau. I le mato pese ma la o whanau e maiso le mato ai. Yes. Georgia.
o whaftai mo li mau fo i ole. Ni te au, mau ana te mai a sao. Ia me se foi whaftai a fia vai mo lana mo li mau mātango fie. Mau mānei aua tātou whālongolongo o mai ai. Ia ole me sili mata au o nei mo li mau. Ia lewa o tō whāwhawhonga ma tātou mo li mau. Ia i le tangata ua wawe eis ka mālo tas. Ko kolu ka mālo le ainga lea. Ia leo waru tas koe kolua le koe. Salo a leo whai unga o kausanga nge. Ia po le amakanga o kausanga. Ia ua uma ai ka mālo loa. Ia e whawhetai le atua. Te lei o le aunga ma le sao. O le nei ka mai, nei ka mālo loa. O tasi o le vini le atua. Ola ai le atua. Matua i ai le atua. Tonu alo na inga. To tonu o na nuu. To tonu o sa moa e ala ilana ngā ruenga. Ia sili to tonu o le whiau mara ngā ruenga. Sa ola ai le atua. Sa atua i ai le. Tasi o taunu o mai e susu le whale anganga o tasi. La susu. La susu le soifua whale anganga o tasi. O lona winga la e pepe. E lei matua. O ngai foi leo le ola wha peo tasi, ma whai mea wha tā mai titi, ma whau wha tā mai titi. Ia ngai lei matua le wha le anganga o tasi. Ia e vi ia le li lona lofa ma lona anga. No saulo wawa ai a tasi. Io le tino wa matua i loa ai wa matua. Io whailo na ainga. Io vai whaila na whanau. Io la wawa ai wa matua. Wa matua. O te sau lai la vea le vaenga o le kalesia. Whasolonga o le kalesia, sa ilinga e kalesia, tai, whailaunga, whaifeau. O tofi ia o le kalesia. E ao na sa vavali, maola ai, tangata o le kalesia. E ta pena ai le whanau le tua. Mō le mālo le tua. Ia no sao lola ia lua fesulu iwa no taunu mai ai. Lua se fulu, lua tasi, lua, perestene tasi. Tulo i ele to finga perestene o le mato au talavou. Lua tolu, tulo i ele tofi tai o le lafu maa moe ke riso. Tofi ta ua o le kalesia, tai ma le whaila uma. E le so na vea. E le so na tua. E le so na filifilia se tasi ave iai. Iai inga, iai ala fua, iai tu la fono, iai fa vai o le kalesia. E ao na whaeta unuina, e ao na maua uma. E le tangata o le kalesia, o na tuule iai o le tofi tai. Whawhetai le atua e alutas. Tai o le lafu maa moe ki piso. E oa mori mau i le aso ana lafi, ma le nei aso, mauni wha mauni. Ao mea ta ua le rumo le tu.
La tu le atua ma vava ai mai ma sila mai. Se taimi se asto. E tātou te liliu atu ai a te ia. E te liliu atu ai a te ia. Tātou te whāsanga atu ai a te ia. Le lie. Wau noho. Wau whārongo. Wau stai. E mei mori mau pau a leo le temi pau a leo se tangata. E whaalo ai le atua. E pepese ai angel. Ma vivi. I le tangata e sui le atua. E fo i le atua. E li liu i le atua. E le yeso mātou maho fau e pēo mori mau o le mai leo tūlanga leo le ngase o tasi. Whafose i anga maoso i ale ngase o tasi. I arula i o tasi nga kauko i ar kala mori mau o sao. Aru savai ma koe o wika a fwoi skakan ki ngā i le o savai. Lai o lai mai. Koe fo i mai koe o mai i pe al mori mau sao. Vidi mai lo sao ia o ka o mai wartas. Ia o loro le ki oa afi nauta si alu. O lana to e alu. O lana to e vai. Ilona tina mana iona aina. Tau nu mai nei fi nau e fia sau i tua nei o lana to e sau. O lana to e vai. Siona ta mai a sao. Ia mai sio siona aina. Ia muia lea wona. Alu mana mauti noa. Wai loa le tasi. Wo o lona taimi. Ia no waluatu le asa fai le mato fai ngā loku i o le fale mai. O i nā fatua wa aie ia tasi. Talu na o sala fai. Kasi ala wa ai. O tu langa fale tonu. Ia tasi. O lana to e pese muri fwoli nā i le pese lotu. O le mato e ka le sia. Ia e le malanga. Ia o le mele fia vai ma le whanau. Aua le popole tātou loto tele. Le aua malanga tas. Ai tu ua i mau o le atua oe. Ia e maise o si au whanau. Ia o le pa ia ma le mamalu iai. Lua se lau tolu se fulu le pese tātou tutu e pese ai. A mae ale nei pese. Ia o na su mai leo. O le sunga le whawhengai ngai asimanu. Ia awa se tātou upu mo le nei sauninga. A maea ia le upu a simanu. Ia o na tātou whai malanga tu role ngā tai. Ia awa le ori sanga tu mau o lana au auna. Ia o ia maea ia le upu a le sunga ia simanu. Ia o na te usulo le tātou pese muli. Ia maea le pese lea ia o le tātou whai malanga le ngā tai. Ia wale o leo sanga tu mau o lana au na mai wha aloalo. Yesu Ia fili
Ngalo ea il fine la na tama o susu. Na tele alofa ile tama lona lava manava. Ai lava ngalo ya te lato. Ai le ngalo lava oe ya chao. Pauta o taya lo fatusa yo lo flima. Ele ngalo ele mfai foi ona fa ngalo ina tasi ele atua o vai atu le soifua tasi pe asaola to ese fast food tasi ona tau sangalo na soifua pa nau le tasiva vanfa e maniu le lua o lima fast food tasi e sao ele matua tele tasi a fa longo foi te mina o mai tasi tatou no fa ipo ya oa sfuru mon tup tau sang ni ile a onga ale fa ya onga pule ma dua o ma tau fo taimi nga pere oka tofia o e charo e faise mea i lungo le pule laa ana e la tua fai uma saulalo wana e nisi mea ili i fai atu e charo e fai lunga a tofia o e fai chalo na la tua fai chalo suma i lalo nga wala au e charo e fai tau tu spaia na lo sawa fai tau tu spaia alu lalo pa pe fo i launga ai alu fai se launga la tua fai le upu mal launga na la tua fai suma i lalo yo o te muli ai wa fo te le mana o ni mea to so ia ma lua ia le sauninga ai fai afi na ngalo tangata ala tu lunga fai tau tu spa ia ala tu fai mai ia te fia fo ni mau fo ia tasi ala tu fai talo ala tu fai mai se fai mo mola mo mau ia tasi fai ele talo i se va ale wo mai ne no so fai la wa wo fi mo mau ia tasi yo ai la se o le a o awale no tasi tangata ese saole leis tangata na mo mau la fa longo nei ese voi le tangata au fua ia i was fu mon tup tau sanga talu no o va ia tasi nei tatu no tamaro fa ia va mai o tamaro fa ia va to lua o fia va a le o matu tua oi ia na lo va ia tasi te lo taimi watu lan ta vale sau ya ma maula o va ai o watu lai pe ro mai tu ai o fai se nga se senga sia na ma fi lo ai po se po ti munga po se po matangi tai falfasa ai au sulo toi tasi o isi po e au sulo tasi e lese ofu ya fu un martino fa ya va e la tu e momoli atu sa mato me ai moli atu se fa alo longa po se tau mafitanga na batu ya fionga ya sao malona ai ya te foi o tava ai wa Sia se o matou fale o na ul fale atu se tangata e leise ofu.
E matua 5 tau winga ma lo to lua le tamai chichi po le tangata e watu i tail matou fale. E le se ofu. A wo le pole ai, wa o tei loa. Pau le tangata o lo awa no si a inga le, e la tu e mol mol yatu se mea ai se po lang lang ya, po se po timunga. Tasi. Sa matou, tua oi maisi tangata, tanu mai le mafitanga, le lua afe. O mai le lua afe ma le iwa. O solo le tsunami. Uma tuar tsunami. Ma le to iai ni o matou tua oi. O mai uma iuta inei o matou tua oi. Ai paua le au si a inga. O matou tua oi pea e o mai le so. E oi. Na o sao ma siona a inga. Ia, a tonu lau o iei si fale fau lau o fai tafutafo le mafale. Ia, ai pi au tu wa uma, a tonu wa uma. Ai te le va tua o no foi en tangata, ro no winga. Ele ia ia ni o matua o ina o sawa malona ainga. O lo ai. O mi tua o ile leila. Tas. Wa aina o se mea o te mana o ai. O wala aule iai nei tangata whaiawa. Ia. Ma wha ma vai ma tasi nei muri muri. Na utoi wa ai a tasi. O mana o mia se fisosoani. Wa ane le pau o le manu ma le tapu a inga. Mana o mia ni tama i pua. Fai ele whaare vela veo lista maa loa mai a pia. Io ni saule sa ili mai a tia o whai atu e vai. Le mwhai ono utoi pu ea se pua o mutua. Ai, nanga nā se whana. Ai eisa u whana, na eo lea mai. Lea so na so ai tu mai te maa loa ma pusila. Oi, na o whea u loa tasi. Anu te si whai a tasi sau. O wha longo. Ele lei whao ngā ina ele nei tangata o mea o whana. Tasi, te iloa whana a upua ia e rua o te mana o ia maua. Mai tasi. Ia. Tango ele whangna lea. No, ai atu le fia o tasi. Mita o tasi. Te ilo wa vai mai e iei foila na whana. Ai tu a tango leo tasi se whanga winga ese. Noi. Ai fatu a tango leo tasi se pusila tama e te tu atu ia a fanga i tei me la mau te ai e la vera pu ala tu mai tai. Na fa pena tasi e o pu ai. A pu ai le tu me fai ona pu e la fa na we o ya chao. Ba na se fana. Ya. A fana le pu ale. E la tamai la o le tele le me tu mai le pu. Oi tasi o ia o le tangolo tasi fan. Ya sa o le ya tasi. Ai o le mea tonu le mo le pua se sengi. Ai tu ma mai o. Ai fana tasi. Oi na o te tonu ai. Ele ma ia. Ele papa la le fa ya va sa. O no ai foi. O te fia i to inga tua oi va bea. Inga tangata va bea. Tangata e mawhai o na leo ina au. A iei ni mea whaafosei ma ni mea tutupu leo langa. Pau leo le tangata o te wala aua iai help tasi. Tu mai tasi man pusila. Ta whanga uma le nuu leanga. O lo lea. Ele hai, sao tasi. Tasi ale pā le whana. O whapea, le hai ma se leo le pua, o whapea o i o oki la pua, ma le maula pua. Oi, na te o talo mai tasi nei ta mai ti la iti, o tawhuturi. O kwasi mai, tau lo mai tua le hai ma se ola o i le pua. A o le mamao le mea na whana i tasi. Ia, ai oso le si pua. O wa tasi, i le to sau pua la.
Vanga nā tai au. Ia e vave mai le po, mai tasia. E loa I longa na manawa le tasi le aso lon taimi manawa. Ai tū mai tasi. E loa pe tare wha tū mai tasi. E o rore leia. E le o le mana o tasi e whanga po, mana o tasi e le whanga lea, mana o ia e mai o. E o tei le whea rua I o tasi luma le malae. E fusi a toa le manawa o te māloa le meo le pau. O tino mai lau whale ka pe sole. Pe se malingi raka lea whea rua. E o, tū watu. Ea, au whātu lea, oi, o tasi leu sa. Ea, au watu, mai lei, ea, si I atu ele whana. Ea, watu, e sa oa. E leo fia whana e tasi le pua le fia, ta milo tasi ma le whana lea. Ea, o lo leia, o lesi fo ina ai tia tasi. Ma na a whera rua I taini mato pito nuu ma le whana, se I waa ai en mato nuu, o le tangata e fia ula wale. Ea, e rei se ba na sau al po va ta se pe ya la o mi ngoi mo o ta fol fol san po e o ba ana le pa o le man tu o ka le mama o me na fa na ta si po ya o cheleilo po le le o fanga kas po le le o fanga o le ya o fanga la o le le fanga ta si e o ta si fo le pa e le va pe ana e na fa va ta si ya o to me che si man po o to mo le ta si ana o sa ufanga. Te fai mea alofa ia tasi e mai. E langa le whanga te māloa pia. O toe ave. Ia, alo teimi muli rea na o ai ai. Sia o neighbor. Sia o tua oi. Lea wa o ina foi o mawa o whanga. Meo tua oi. E leanga mo meo nuu. Leanga mo meo ainga. E a leanga o la tau tua oi. A whai o e vile tua oi ma le ainga lea. Te le iloa po ai. Po ai ngofie ea po fua mai. A whai e leanga ai ngofie ma fua mai. Ia. Le le foi il fai fe au malon tolua malona ai. A fa pe le anga le tua o ile o e vile. Ai o tone. A fa le anga tone ya e vile. O se tua o ile anga. E o mai le fa vau, e le mau ai la tau se fe alo fani ma se file mu ma se no fo le. A le uma o tatou tua o I o tatou ainga. O ka se nuu mana ia. Nea le mea le a tātou fia misa ia. A tumu ni tua oi, mani o tātou tua oi ni tangata pe o tasi. Ma anai ale tala sao. O le fia le tala sao le maenga mua. O whalongo atu. O sao ne whaila uraunga, o mawau whau. Holo mawau whau lea. A whaalonga ku ia sao, oi, sore. A se sea o mea o le a fola. A wao leo te whaalonga atu. Au i le ai, o te le iloa e a mio vale a tasi. E le se tangata a mio le lei, e le se tangata. A leo lo manatu. O le tangata le lei. A sao lore maenga lua. O whaalonga atu, o tasi tonu wala leo te manao ai. E le ngalo. E le whaangaloina fo I le atua. Ia wa e ma si au whana. Sao whaolo. Wa oi le lei. Tangata le lei. Ua lua sunu lima tau sanga. Tangu lo toi foi mai nu nei. Lo o langa atoa o le nu nei. A matou fiola e ai masao ma avia via leitu via fana wa pa uma ana.
Mātou wola i nuu nei. Mātou la iti. O te sa ufa whechai o ola pia sao. Maavia. Tuloa o la swafa. E o nei no le ainta ngā chai mātou nuu o so mai. Na o sawa alo utua oi. Nea, ngā silo matua e swafa ya Miriama. Ma mau i tua. Ngai paua i o utua oi na mātou nofo. I o mai le so. 2.5 tausanga. Whaftai le atua. Nga maua e sao malona a inga. Se isi tangata. So mātou tua oi. Tasi. Wa so se tangata lava. So se tasi lava. Ele mawhai. Ele mawhai o na ngalo i le atua. Uma ulava ia ao le atua. Ao le alofa tunoa. O ai se na te whaatea e se ina mai tātou. I le alofa o Keriso. O le pua ngā ea. O le atua tuvale, o le sawa, po le onge, po le pangatia, po le peru. Le ai. Le ai se mea ile neila no langi. E mawhai au na whaata e se ina i tātou i le alofa o le atua. E ngalo o i le atua. Sao malo wa inga. Fia vae ma si au whanau. E ngalo. E ngalo o tō. E ngalo ne no nei. E ui lava tātou o tangata mi o leanga. E ngalo a tātou sori tū la whono. Ma lo tātou lea lo lofa i lea tua. Ma lana ngā ruenga. Me ala ni whaiwhi au, ma le kare sia, ma le mitanga ruenga. Whaangalo ina i tātou e lea tua. Tina, au whaalongo le ele tina o tasi o lo soifua. Tina o tasi, ai o na tua whaafine mo na uso. A inga whanau, le ngalo. Le whaangalo ina e le atua. Ioe. O lāre perofeta o Isaia. Ai lava ngalo. Ai lava ngalo i la tau. Ai le ngalo lava oia cha. Whaauta. Wa o taia lo whatusai. Lo ua lo filima. O lo wata ma o fōringa o tātou whatusa foi. Wa uma o na mamanuina ma tahaina ia lofia ao le atua sirisiri ese. O le matala alanga lea wa si itia nei e Isaia. Ina o fofola atu ia te ila tau le upi wha mawhanawhana. Mo le nuu o Israelu le tāwhianga. O le nuu ma le a inga tau sa ngalo lātou gaunu ua ma le pure sea. Tau sa ngalo lātou pua ngā i le afu toto le noa tanga o le polonga ma le whawau vau. Wa ila. E meia. E meia fiawai. Ni loa, pe ngalo a fea. Ioi. Ua si lima ma aini mea le aingo Iakopo, whaatumulia i masalo. Ma ana le lafoa ina. Lafoa ina, la lātou ngana. Pei o se lafu maa moe o whaata apea pe ina o le aiso lātou taita. Pei tai, lea ua maona e. Aona ele tala ave o kuresa le persia malona malo si tele i se sae o le a tofo papelonia i lo lato to dalo. Le nato i lalo le fa o le tanga lea mo Israelu ma le aingo Iakopo. Le o atu le pule alofa ma le pule fa pale pale e toi fa o la ita. Ngata ta fea ma inga fa no noa. Lo le foi upo Isaia. Tu langa i matu natu na tunga ma mafa ufonga le nu.
le toe mana tuaina i latou. E le toe mana tuaina e le alii i latou. Ua ngalo. Ngalo i latou. Ua ngalo i latou le alofa la veai o lo latou utua. Le ala lea o le siitia e le perfeta Isaia le faatusa o le tinā. Ina ia toe faamaupopo. Faamaupopo loto o le nuu. Tautonu Isaia o le alii le atua. Pei o se tinā. O le atua e pei o se tinā e iai pea i taimi uma. Taimi uma. Sira fia le lava. O le tinā o le taufa le mau o aiga. Ua e masei se sae si sifo le tamaloa. E lepa lava le ainga ma le fale le tina. Nga osi ma ngā sese sa ili a tia e whaasafua ma whaasoasoa. E whaalata fo i ma mata i tū. Ala lea e le tanu mia ai o na luma ma lana sila fia manino. Whaafita uli tele po se mea i titifo. Lo taufi i seia e whaapena le winga o lo alo mai ai le atua i le puapua ngā o lona no. O lo milo fatasi le atua mai la tau i le toa malie po le vesi. Le lau le lei po le fia ai. Fa vai po le fa vau. Fa pei o le tina e manatua. Tina e manatua pe ala na tama o lo susu. Fa pe nao na le ngalo i le atua la na fa nao mo na tangata. Fia vai ma le fana. Sao malo wai. Le matanga luenga al faise au, le ngalo. Le mafai o na ngalo. Le tu lafo ino. O wato te pole. O wato te pole. Wai a faia ngā luenga sa au nai chasi. Awa wato te pole. Mo sao. I leo to tele. Leo to tele por fiololo por to chichi. Awa le pole. Le ali le atua e pei o si tinana te avatua. Mo lana whanau le au pito sili o lona alofa. Sili o na alofa le atua ia te utau. O le maule a Isaia o lo whaalia le tawhianga i paperunia. Ia whailoa ina ia sila fia le nu. Sa la tau ta whea vātasi. O lo utau whanoa noa vātasi. Ma le atua. Pa ngā tia vātasi ma le atua. Ale na. Ao ina li liu mai ona ao sa pai a te la to ele to fa la vela se tas. Ina o fa chino lo na lo fa china mo la fa na. Mai via vai. Ele to viso to lua wala valea. Au no fo. Tausi ma va ai la fa na. Na o fina ngalo le tua. Ngai fa tasi pea le atua e pe o tina pe o le matua moa ona feo ai lan tola pena le atua se masandinga fa tina ia tunu se sai no fo vala o ia masana tama fa pele no fo le o tina matale fa tusa po le ata tale ata o lana tama, pe se pea, pe se tau. E tai lona lofi lima. O anga ia, whaanu i se sae yaso na mua. Tale whaatusa o le ata o fōlinga o lana tama. I lona lofi lima e pe o se tau. Le wha moe o le anga nuu. Ina ia whaima wha manatu ia te ia i tuaso uma. Te mana tua ai fo linga o lana tama fa pele. Ia vai fa pelti nao, tasi. Ni faina ngalo. Fai pea mapuna. Ma losi o lona lofa ia. Ya chili mo anga le leia i pea mo lona saunga le mu, ma lona tamawa inga, ma lona fia, ma lona ola. Se winga fa atinale na o lo fai tuai i saia i lona nu. Mana tua. Le ngalo pea i le ali i le atua i lato uma. O wa o lo iona
Lofi ao o la tau whātusa. Au tau o taia lo whātusa i lo ua lofi lema. Pei o le tina e longo i tino le ngā lala o lana tama. Ma tusa lona ngase pei oti e ma fiti ai lava. O ia ma leifua mai isi na ma sele te isi o le moe sanga le mua o lana pepe. Whapenare ali i le atua. Na le ma vai o ia ma lo o tau, ma lo tātou puapua ngā, sao ma lo wainga. Alofa, ia va e ma lau whanau. Na matanga aluenga, na usunga li whaife au ma lo whalitua. Wai tātou te sailia. Fea foi tātou te saili ai. O la Yesu. Tele mea no nofo ai le maota o lau tama. Tele mea no nofo ai le maota o lau tama ana le ai. Walu sa uni se mea maota. Fa auta o lo iai le afio anga o le atua fa tasi matangata. O lo mau ai fa tasi e fai foi maona ainga. Fai maona nuu le atua lava. So loi e sea foi e le atua loi mata uma i o lato mata. Le ai foi se toe oti po se whanoa noa po se awe. Le ai foi se toe fia ai. E le toe fia inu foi. E tausia ma malutia tasi le paolo awa lofa o le atua. Le ti e ne nofo ari. Wa tamai ma moe fanga ia te lato ma tai ia te lato i puna o vai tafe. Ele tātou te fia ai ma loto te tele. Alu tasi. Pole. Ai, tausia le atua. Tausia le atua. Mana tua. Tātou, sao ma lo wainga ma. Fia vae ma lau whanau. Ia, tātou nou, hapena, tausia. Tātou loto te tele ma. Whātua. Tasi tātou ma le atua i taimi whaingi tā ma taimi o puaponga. Tu aso whanoa noanga ma whawauanga. Vea le atua. Puna le malosia atili mo o anga le lei ai. Mo lo tātou whaamawhana whanaina. Ma lo tātou oli le au noa i le ari. Manuia lau malanga tasi. Manuia lau malanga. My friend. My neighbor. Amen. Maria.
whamole, ia mo le whai wina o sa vinga o le. Me uso ia po ta mai a tasi ma le whaaloala. I know your life on earth was trouble, and only you could know the pain. You weren't afraid to face the devil. You were no stranger to the rain. Go rest high on that mountain, somewhere on earth is done. Go to heaven and shout, love for the Father and the Son. Oh, how it cried the day you left us. We gathered round your grave to grieve. Wish I could see angels' faces when they hear your sweet voice sing. Oh, rest high on that mountain, son, your work on earth is done.
her handsome.
ua. Ua. O tātou te soasoani, o i le suafa o le lisia. O le na whaia le langi, atoa ma le lalurani. E whapei o nā lofa muti muti vale o le tamai lana whanau. E whapea lava o nā lofa muti muti vale o le ie mātutātia. Kai atu ia i e o loto vai vai, i au tau wha mārurusi. Au a tau te whewhewe whauta, o lo au tau atua, o le au mai le tau i msui, o le tau i lava mai le atua, e a fio mai lava o ia, ma whaola i a te utu. A o le alofa o le ati, mai le vavau lava lea, e o i le whavavau, i e mata tau i a te ia, o lana ami o tonu fo, e o i le whanau a la tau whanau. O walau ina nei le nganga o le uso nei e le atua, o le melea, ia tātou tuina atu ai nei lona tino i lona nofo anga mau, ai a tātou tuina atu lona nganga i le atua, ia maratua le feta lainga Iesu i lunga o le tātou, lou tama ae, o te tuina atu nei lo nganga i o nganga. O talia le atua le nganga o le tātou uso nei o le melea, ia tātou tuina atu ai lona tino i le ele, ma le wha moe moe, wha pei o na ia te ia le wha tusa wha le lalolani. O le a wha pea foi o na ia te ia le wha tusa wha le langi. Wa fina ngalo le atua e ona le mana o malava, e walauina le anganga o le tātou uso nei. O le mele o tātou tuina tuailo na tino i le tunga mau, o le ele ele ua tuu i le ele ele, o le lefu ua tuu i le lefu, o le efu ua tuu i le efu. A o lo mausari lava lo mātou wha moe moe, e tae whatuina i le aso e whavavau, i lātou mo e ua oti i ake viso. Le na te liua o tātou tino ua leanga, ina ia whaia ia whātatau i lona tino mātango fie. E tu sa male mana, nā te ma whaia ai o na whātou i laloina, o mea uma i a te ia. Nā o whālongo i le leo mai le langi. O whāpea mai i a te a, ia e tu. Amuia e o. E o ti o le. E a mata i nei o na po. O lea lava. O feta lai mai ai lea. Ina wa lātou mālo lo ia lātou ngā ruenga tika. So mai le pese se furu ma le valu. So mai nao le kwa i e ta mālu mātou ali o Iesu Keriso. O ia o le toi tū ma le ola, o le whātua tua i a te ia,
e ui na oti ua maua le ola whaavavau. O le ola foi ma whatua tua ia te ia. E le oti lava o ia e whaavavau. Ua mātou te talo ma le loto whaamaualalo. Ia te oelo mātou ta mai. Ia e whātu uina mai i mātou. Mai le oti o le angasala. I le ola o le ami o tonu. Ina ia mātou malo lo ia te ia. Pea mawai le olanga nei. Mai a tau le leia i mātou i auruma. Pea toe tutu mai tangata mai le aso ngata anga. Mai a mātou maua le manuia. Ua fola fola ina mai e lo ualo pele. E toa tasi ia te i lātou uma. Oe alolofa ma mātatau ia te oe. Ua whāpea mai. O maia, o tau le whanau manuia lo ta mā. Ia whai mo o tau le mā lo wa saunia talu le amatanga. Le ta mā lo whai. O mātou wole atu ia te oe i nei mea o malapa. E ala ia Yesu de viso lo mātou ali. Malo mātou whaola. Tātou te talo mo le whanau ianga. Ia tau le manuia o le atua le ta mā. Ma le alo fatu no alo tātou o Yesu de viso. Ma le mawhitanga whaatasi ma le nganga pa ia. Nei se ia o le whaavavau lava. Ma le ia lau malanga tasi. E le ngalo o ia i mātou uma. Ma le ia lau malanga. Kai. O lea ua maia ka pena iua. It's been a long day without you, my friend, and I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again. Dang, who knew? All the planes we flew, good things we've been through. I'll be standing right here talking to you about another path. I know we love to hit the road and laugh, but something told me that it wouldn't last. Had to switch up, look at things different, see the bigger picture. Those were the days, hard work forever pays. Now I see you in a better place. See you in a better place. How can we not talk about family when family's all that we got? Everything I went through, you were standing there by my side, and now you're gonna be with me for the last ride. It's been a long day without you, my friend, and I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again. First you both go watch your way and the vibe is feeling stronger. What's small turn to a friendship and friendship turn to a bond, and that bond will never be broken and love will never get lost. And when brotherhood comes, when that line will never be crossed, establish it on our own when that line had to be drawn, and that line is what we reach. So remember me when I'm gone. When I'm gone. When I'm gone. How can we not talk about family when family's all that we got? Everything I went through, you were standing there by my side, and now you're gonna be with me for the last time. So let the light guide your way. Yeah. Hold every memory as you go, and every road you take will always lead you home. It's been a long day without you, my friend, and I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you
Kai. Ai. Lolo. Alo ye lo pui ma. Alo yo pui ya. Yes. Pai mai ngā ua e lea kuala pero wheka o e lia I leanga o le pa. O ngā whesili lea o le kua. E lia o au mea ngai whai. Aua le kali le li ua koka mai. Oi, e fili ko fi mangu pero feta. Ai ave au e whengai mare nuku whai ngata. Pai mai le kali le lea. Elia, au ai ke fe. O le oki, o le kofi le ngaro. E kupu ka la kauma. Au ai o iai le maliu maleo. O la ua ngava lea mai le kua. A fai ka kou ke ola mo le li. A fai ka kou ke oki fo, oki mo le li. Pe ola pe oki. Ola mai oki. O le kofi le au kerisiano, fai le finangalo o le kua. E yo mawheka lai ai le kua ia. O malama o le kai. O le kama panga ave whanga oi ei o le sami. E fai maa bāsulo o langi ngā whali liu kamata. Ua kou pui le moanga sua e le ulai. Kapa fo I fingoka o le sami. I ngai au mai malama o le kai. O le whea mai ngā o le ale mea maku. Ngau mau po le solo o le kinga. Ai ngā mamoli mai lava e pe au o le sami le ka mai kai whangua. Lake wheloa. Le pai le au whai ngā ruenga ma le ka le sia. E whaape ngā so mākou la mo. E au mau kou karo sang. E mamanga. E mamala fo. Usa pe ka kou ke mamoe mamangu. Ai sau wa mala ya. O ala ma whawhika uli. Ma whawhakia o ka mai o le soifua. E manga au kou karo sang. E kaurangia ma le loko ako aisa. Le anga o lo ala usu pea le kaukua le kamaikai. E peo le upu ya kapu. O lo fai pea la u kaukua I le kua. E peo le mawaenga ngai pula fasa. A o ku mai le kai hao ma le afia. O ki kamo seu le kandisa. Pai mai sambo. A kau kupu kulanga masangi o mo. Ia lava fale lana. Ai asu suma I lola o fai ngā ruenga po ia le kua. Ah! Po ia le soinga. Ai sea! Ua leo so ngafa fale lalo langi ua mafuai. Po ia fale langi. Ka mā le alo ma le ngā pa ia. Leo suma I lau suma le tausi mata ngā ruenga. Ma le falitua. O le pai o leo fai ngā ruenga ka kofi e le kua mau kou fale kua. A le pai o wō mau mea mai. Pai o ka kou. Olo mangafa ma sau sema. A uale o sunga fonga le whekalainga o le lio ainga ya mosololo. O le whekalainga ya nisa. E fai ya o masui. O lea fio kua lo famili. Lea fio kusau lele mo mai. O lea fio aku ngā whakasi. Ka uranga soi fua le ngeti fua le ai. Ia o lea fio foi. O koro li. O le kai leo ai ngā lua. Mo
le mo foi nga mangalo le sa e ngoko foi le sua vai le ole aso matou nganga fa afrikai le kai o mafai o makusa o lo o pese pesenga o le kusi paia o le launga o kakalo o meia ele ai masula ku kau le lalo langi o le langi o iai lo ku kau ia o maku fa pele ia kau fa ia ai no e lo fa ia lau sunga tau sintanga lau sunga tata ia o lau fa kamarida amo sa leu ko wa supo ufkai ko mara ya o fale o suma kita ela vai ya lo que cae ya estaba ya lo que pusile ya ficala ya le voy para lo mai Paulo ya o faia lua ya mau que pusia lua amaru lua ya au leo le o que sucesso o io parima falo lo ma mo me por ya lo suma man dai ya fa maria ya mo musa ya supo supo ufkai como leo ya ko fale ala suma venga yo lo que cae ya ya considera o suma para pegar e não se lá lá ya lo suma para todo ya para vida vamos a eu vou walk ya supo eu cai como ali
malea. O fale o lau sunga i whakangai. Ei, au, ni. Lima, o saia, tolu, kusapisuko. Lima se lau tala. Ya lau sunga, whakangai o misaula. Ya, o le whalolonga le mo lau sunga. Lama musale ko fawak. Sua kan sua kusapisuko. Kai ko malea. Kalau ke pusi lima selau tala. Ya, oleh sama awal oleh sama awal itu mana ton, ya. Kalau kemarin lalu cuma pakai ton. Ayo kena ayo, musa ayo. Ya, kalau lo kalian mau ketua. Ya, sila mo. Dua pusa apa kaikan? Ya, lau sunga selema. Ei, aí ele falou. Kaida. Kaida, mandei. Kaurama. Tupu, ya, lau ke pusila. Lau ke kaida, ko saya. Alisia, ya. Kaina, ya betul ya. Buang. Ya, matung ke fama. Wana mati le tangani na yo. Wale susua foi ba yo le lea, masai fama. Ole kakalo, ai ngalua. Awane abe valeina i malai. Ke foi na ile alwa so mati. Ole kakalo sa olele, mai se mongo, ei kuor ka inga. Yo maenga yo mainga lua. Ei, sama uku wale salefu wande ngama mole tua mole. Wale kusima ia foi ni ku ya i pele ma fa mafanga ole. Ako ulole maranganga fala. Okay. Ono. Ya. Ako le ako longo fa kuile mai. O kangei le vanganga fa waru le kai kusula. Ye foi lo mako karpua. Ya, le mauruma le al kofaro kangei le suo kusua saleli. Mai kau ko ye va ngore as. Le maloki ti foi kama wal ko yo le foi ngarela. Le wai mu fa selau ya faro lo. Malo mako kai kai mai se ko yo ka ko. Au foi ngarela. Mori le nga pa kai le ko saleli mai se ko yo lo ai ngani. Yo me quiere mo me kuka. Ye ko mo le se ko ye le ko ga le nga le ko yo sia. Ma ai ga pa ku be o fa ga ga ya war ge ya so me fa mo boy. Ya wale ku su nga ko ka le ga ya lo. Le ga fo ya disa. Ma wa lo ko wa nga ko mo via mai le kwa. Mo via yo la fa ga le. War fa ga ya ka mo swing mo ko ba le o le ko ka ku ma ko ma lo no so fu me via.
Ele kulia le tua e dia ya di fasinga ma ki bon salai. Ai la kulia le tua e dia ya di fasinga. Alu ai le fasinga sarfata. Alu ngai le fasinga ngai fafanga ya ke ia. E kausi ya ke ia. Alu le o le o ngai le fasinga alu sarfata. Mai le mori mau le tusitala e te ro le nei al fasinga. Lai fai fafi, lai fai alala. Fai e ngā senga wala ua mahana tama. Maru leo le fie i tu samari fie o le perfeta tu samari fie maru le fie. Kasi ale vai al perfeta i do le fie. Ma la kule le perfeta ua whaatonga i le fafi. Sei fai mai se mea ai maia. A o kirfi ai. A o kai mile o le ongi o le nuku. Mai le tala le fafine, karo fai. Vai oi. Mai ke vai mai lo fai ngara lala le po lo fai ngara fie. O leo ke sau e kum wai le utanga. Koe au si utanga o falawa. Koe au si utanga o falawa. Ma se waina titi. O lo le fana. A uma nei. Ma feo kira, umaro ai menga walo ke fai lala. O ke sau e kum wai, e fai ei ma mea ia umaro. Mama di bere ma ke feo. Ai sea, wale se mea. Wale se mea. Wale se falawa i le kati. Wai titi le suau u le fang. Fai mai le mori mau wale tusitala. E lei fo i ai le perfeta. Pau wale tala le perfeta. Alu e fai mua mua mai mua. Alu e fai mua mai mua. E ti ngā le popole o le tina. E ti ngā le atu atu vale ti ngā le pefi. Ai na alu lava. Alu lava e fai. Alu lava e kaua kui le perfeta loga utskai. Leo ngalu leo le tina o fai. Ua kungu. Ia maa umai. Ia sua o kinti o le manga. Wa ave balona loto malia ua malia le tina e feoki malanga kamba aia ai ave ola ai to yo ngala kurola ia fai fe awal perfect ai wa ave le ale kanga le uma kumu poko ya le poko ya le ko ave ia male sua kiki le telefon kali ele sua perfect wale ni me kate wale se falawa kate wale se sua le fam lea ua ave umai i perfecta e kari ele sua le perfecta. Lea ua ave whamuabua i le awauna le tu. Lolo, sao, fui, e mei se le pa ia wa inga wāne, mai i te wāne. Kai mia apa i rea le kore me kore. Wale ngā kumbu wale ngā le kati. Kai mea pa i ele wale sua au le muko. Kai wale ngā wha kumbu i ngā i whanga. Mako kari komu wau kou le popole i le kabawa inga. Wau kou le tefe foli. I mea e whaaru, i mea e whai o ngā o mākou. Lea ngā kou wha mua mua, lea o kou wha ea lea. O mākou, au whai ngā rwema lea kako, mō mākou ka ngaka wha. A whai o le kari lea tua ngā kari e le whingi makiwa lea. O le mākou ka karo. Mākou ka karo. Ia siri aku e kari ale atua i ake o kou. Konga o loko ma au, ma loko o sia ni ia. E ui ai le ai se whalawa e ui lava wa le ai se sua au.
A o le loko whakua ma le karikongu le li, ma le whai mea siri, ma le whai mea le lei le. E osa osa. Whau o soloi. Ia whau ma soloi ia osa osa. Ma muia o le li loko wai. I le kingo e le ma whau whau. Sili sili, le soifua whai. Pāmamu ia kele. A whai li liu mai lea, ia wha pēre pa ia manu manu. Ako inga o kou le pa ia manu manu le. Pa mangala o kou upu. Le marosi le kingo, le marosi le mawau sili, le marosi vale a mama. Wati o kako. Ai sili sili, le whiau mai ngā wena le tua. Kūku kūku hali. Au siange yaso o whaboe mwenga I longa whaiunga. Nanga so se mea iai le whangau o le loko loko iai fwoi fili anga mai lei mampo. Ka mato ka kalonga, ka maa ia, ngā ia. Ia anga le lei le lipa ia pa le malu ka kua ia. Si tātou le tua o mātai. Wa esi le fia le tau langa osi le ia ia wā lau o onga ia lona. Toi tau langa lau o onga. Au lea wa whaatino wa whaeloa iai mātou au o onga. E ala I lo lai tō ta mau a inga ta sa mai maoko. Leo! Mātou ta talo, ia mū le tau langa o osi. Mātou ki watu niko le whai tau langa. Ina ia silio na manongi. Manongi lumo lau o fio. Ai maua luma ai se di ina o osi. Ia lo kapai e ni yasu. Awa e te tu lapo ina mai. Tō maua I le yaso whau. Sa unia I mātou moro waso sa tae au. Ka pena lau whanau. Ina ia mātou langona. Le moni mai whamaoni o lofa. Sa mangaro I mātou ima le. Hei asa tasi koni. Lava le tō pai o ke riso o mātou ore ma mahau. Ea tōko wai le fō. Lele. Manatu le mafutana o manatu maita o tu mawita I
lo fatu Boma tate talano ai Momo sao se haso Tatoi fiava Usue e fuli mai lo tua la upele o tele tu na oe Tamo sao songi o lau fusi Mana tuai Usue e fuli mai lo tua le polonga tale lava Afai olea la upele Fai olea la upele wala malena Le fa no ua foli mai Oh Yahweh Finity